atau di hari pesta, membuat pesta. Kebanyakan orang tua kita dulu, ureuëng chik tanyoe dilée nyan, geuboh bu jamé nyoe pakai peue nan nyan nyang bulat nyan? Inoe peue nan nyan? Talam. Kalau idéh talam, inoe? Tabak. Pakai tabak. Ya? Kenapa kalau di dulu itu, kalau dilée, kalau ureuëng chik tanyoe nyan meukanuri pakai tabak boh bu jamé? Boh teumon bu lam tabak. Sekarang kita pakai adat Perancis. Eh kan? Pakon cit geuboh pakai tabak? Apakah orang tua kita dulu tak tahu adat Perancis? Peue hana muphom gobnyan nyoe ada adat lagée nyang tapeugét jinoe? Muphom. Awai that nek tanyoe bang meurumpok ngon Beulanda ngon tanyoe. Beulanda lagée adat tanyoe. Makan di meja. Kenapa orang tua kita dulu itu membawa pakai nampan atau pakai tabak nyan? Supaya treb. Sebab adab pajoh bu pakai tabak nyoe, ibu bapak, sidroe gohlom lheueh, bandum nyang ka lheueh hanjeuet rhah jaroe. Tutu deh. Maka nyang le-le pajoh bu bék inan. Tilanya gob. Tu jaroe gob. Walaupun na sebahagian sekarang yang sudah boleh, nyang ka lheueh pajoh bu rhah laju, hana masalah. Walaupun demikian, nyang tabak di depan tamu, nyang piréng eungkot dikeue jamé, tetap tak diturunkan ke dapur dulu, han geupinah ilée. Semakin lama makanan di depan tamu, semakin lama pula malaikat beristighfar, memohon ampun kepada Allah untuk ureuëng po khanuri nyan. Baik khanuri itu berupa nasi, air, dan lain sebagainya. Nyoe makai, ibu bapak, ya. Kalau na jamé jak u rumoh tanyoe, layanilah sebaik mungkin. Layani sebaik mungkin. Nyang kedua, fadilah tanyoe teurimong jamé. Apabila kita, ya, menyembelih hewan, kemudian kita sediakan hewan sembelihan itu, kita masak, kita goreng, kemudian kita sediakan untuk para tamu undangan yang datang atau tamu yang datang ke rumah kita, maka peue mantong nyang tasie nyoe, ibu bapak, akan menjadi fidaan, fidyatan, tebusan bagi kita ketika sampai di neraka Allah nanti, tepatnya di hari kiamat. Ya, ya. Umpama tasie manok, tasie iték, hana sie eungkot. Nyang eungkot hana payah sie. Pakon eungkot hana payah sie, Teungku? Logika mantong, bang, karena eungkot hana takue. Sabab nyang tasie takue, kon iku. Eungkot hana payah sie. Yang kedua, alasannya kenapa eungkot hana payah sie, bina li takhfif, untuk keringanan hukum. Kalaulah seandainya syariat kita, bang, mewajibkan sie eungkot, maknanya eungkot sigohlom maté bu ka wajéb tasie. Meunyoe gohlom tasie maté dikira bangkai, sungguh meukarat tanyoe ureuëng meulaôt. Roh lam pukat, meunyoe eungkot bebe tanyoe jeuet lah pawang ngon aneuk botak ju sigogo sapo. Pak keunong-keunong. Tapi di ketika meuneng, ubé-ubé noe saboh pukat, soe keuneuk sie, soe keuneuk sie. Juléng pawang inan. Gadôh akai awak bot. Hana bisa. Tak bisa. Makanya ikan boleh, hana payah sie. Hana pakai sie. Haleue tapajoh, maté. Lagée nyoe, lagée nyoe. Geutanyoe tajak u blang. Inoe na blang? Ha, kon? Lam lueng blang nyan. Kon na lueng jih binéh blang nyan. Anyot eungkot umpama saboh ka maté. Peue eungkot-eungkot deh. Kon uleue eungkot. Anyot eungkot ka maté. Boleh diambil. Cium baunya. Kalau sudah berubah bau bangkai, itu dikira bangkai. Kalau mantong bèe hanyi, Teungku, kiban nyan pih cit bèe jih. Adak udeb dah cit hanyi eungkot. Nyan puwoe tagun ju. Tagun. Kebiasaannya kakak abang, itanyoe meunyoe tateumé eungkot maté lam lueng, di dalam lueng, luwat tapajoh, ka nyan kan? Luwat tapajoh. Ha, ék tapajoh luwat tanyoe. Luwih, luwat. Pakon luwat tanyoe, bang? Ata pre. Itanyoe seubeutôi tapeuhaloh-haloh ak tanyoe. Ata pre luwat. Nyang tabloe lam raga nyan udeb. Maté cit, pakon ék bloe. Kon nyoe tapeuhaloh-haloh kon silap tanyoe. Ata pre ha ék, ata bloe ék. Mako ak ah. Nyoe keu haloh-haloh. Pokok jih nyoe huköm lé jeuet pajoh. Dah lah ya. Nyoe hana sie eungkot. Manok, iték, kaméng, Nyoe lagée tamu datang ke sini tadi, na pajoh gulée kaméng. Apapun yang kita sembelih, kemudian kita sediakan untuk para tamu, maka apa yang kita sembelih itu akan menjadi fidaan, tebusan ketika sampai kita ke neraka Allah nantinya. Nyoe umpama kakak, umpama bang malam nyoe. Tanyoe singoh di akhirat tamong dalam nuraka. Umpama nyoe, nyoe umpama. Talakée bék. Meunyoe ka oi nan teumpat ho tajak. Cit ka jatah tanyoe keunan. Masuk kita ke neraka Allah. Meunan trok keunan lam nuraka Allah, Allah sudah ada pengawalnya di sana. Teungoh adeueb-adeueb tanyoe malaikat tampa-tampa tanyoe watée nyan. Ayo, teungoh geuadeueb-adeueb tanyoe lé malaikat. Kebetulan ibu bapak kita pernah melayani tamu ketika kita masih hidup di dunia dulu. Pernah tasi manok-manok putéh nyan meusaboh, manok ras meusaboh. Nyoe manok ras nyoe ibu bapak akan menjadi fidaan bagi kita nanti ketika sampai ke neraka Allah. Nyoe keuh nyoe nyang tukang bantah malaikat singoh watée geupoh tanyoe. Malaikat kheun lé manok, "Peue bék poh jih? Pakon bék poh? Dia pernah meukanuri dilée watée di gampông, lôn disi, kemudian lôn geusi, kemudian digoreng, diberikan kepada tamu. Janji Rasulullah malaikat, saya akan menjadi fidaan tebusan bagi dia ketika dia sampai ke tempat yang penuh dengan huru-hara ini." Nyoe ibu bapak ban bandum. Dah ya, maka jih nyoe meunyoe na tamu datang u rumoh tanyoe, layanilah semampu kita untuk membelikan air minum, memberikan makanan apa adanya. Abang, bapak, ibu, dan bandum yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kembali kita ke persoalan dasar. Nabi ketika itu didatangi oleh empat tamu istimewa. Yang pertama sampai, malaikat Jibril alaihissalam. "Salamu alaika ya Rasulullah." "Alaikumussalam Jibril." "Nyoe meunoe ya Rasulullah, tolong sampaikan kepada umatmu, wahai Muhammad, dengan sebab kedatangan kami ke sini. Nyoe kamoe trok keunoe ya Rasulullah, bahwa lôn pribadi lé, laén awak nyoe lé, lôn pribadi, katakan kepada umatmu, barang siapa dari umatmu yang mau bersalawat kepadamu 10 kali dalam sehari semalam, dia dawamkan salawat itu 10 kali sehari semalam, maka saya Muhammad Jibril akan membantunya ketika dia sampai di titian siratal mustaqim." Nyoe ibu kakak dan bandum ya. 10 goe tatem seulaweuet siuroe simalam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. 10 kali. Kalau lheueh seumayang dua goe, limong goe seumayang 10 goe. Setiap hari kita lakukan. Bila teuingat tapeubuet, kita dawamkan, maka malaikat Jibril nanti yang akan menanti kita di titian siratal mustaqim. Titian siratal mustaqim nyoe ibu pemisah antara surga dan neraka. Itu jarak tempuh nanti, jarak tempuh nanti untuk kita melewati siratal mustaqim, satu riwayat dikatakan 3000 tahun perjalanan. Iji jumatan nyoe ibu kon lagée jumatan tanyoe inoe. Matanya meunoe bang. Mendatar, menurun. Datar, turun. Meunan jumatan. Naik 1000 tahun, datar 1000 tahun, menurun 1000 tahun. Sementara besar jembatan itu, bang, lebih kecil daripada rambut terbelah tujuh. Tajamnya lebih tajam daripada mata pedang. Kalau bak adat kakak han leupah tanyoe. Bék tapeugah bé ôk teuplah tujoh, bé aspal nyan, bé jalan aspal. 3000 tahun kita di sana, kira-kira ék leupah? Balieng tanyoe. Mupuseng tumét ukeue. 3000 tahun yang mesti kita lewati. Maka nyoe singoh kakak ibu-ibu ya. Meunyoe teukeudi umpama jih tanyoe trok bak binéh jumatan nyan, han deuh takalon jumatan nyan. Han deuh takalon. Bék lé geugeueng gaki. Bék lé tapi-tapi hong gaki. Hana peue tanyong-tanyong lé. "Makcik, pat jumatan na?" Hana peue tanyong lé lagée nyan. "Makcik, deuh jumatan na, makcik?" "Hana." "Jak ngon lôn." Grôp ju. Cit ka jatah atau nuraka, ya. 3000 tahun. Nyoe ibu bapak dan bandum. Namun, di ketika seseorang nantinya ibu bapak mau berselawat kepada Rasulullah, inoe keuh malaikat Jibril menanti. "Wahai hamba Allah," na lôn tuan malaikat, "dari mana engkau?" Lôn dari gampông pulan. Na meuseulaweuet awaknyan keu Rasulullah? Na. Berapa kali? Na, lôn pokok lôn meuseulaweuet 10 goe, siuroe simalam lôn dawamkan, watée nyang ka lôn teupeue lôn dawamkan selama sampai saya akhir hayat saya. Ayo, dibawa oleh malaikat Jibril. Malaikat Jibril nyoe, ibu bapak, kalau perjalanan 3000 tahun itu, sigoe kipah sayeuep. Malaikat Jibril nyoe mempunyai sayup 600 sayap. Kanan, kiri, 600 sayap. Ya? Sigoe geukipah, meunyoe taseutôt teumpat geutron malaikat Jibril, han sép umu tanyoe bang, 3000 tahun baru sampai kita ke sana. Maka jih kalau geubantu lé malaikat Jibril, sab geukipah, ka trok keudeh. Balek lom. Péh lom soe nyang na seulaweuet. Namun, ini ada amalan, nyoe khusus bagi inong-inong. Hana sie nyang agam, nyoe hana roh tanyoe bang nyang agam. Nyoe untuk amalan tanyoe untuk malam nyoe kakak. Nabi pernah mengingatkan Fatimah. "Fatimah," "Na lôn tuan ya Rasulullah." "Maukah kau kuajarkan beberapa amalan yang mudah engkau melakukannya, namun besar manfaatnya bagimu?" "Lôn tem ya Rasulullah." "Tem tapeubuet?" "Insya Allah ya Rasulullah." Ah, coba deungoe nyoe untuk amalan kakak-kakak ilée. Mudah kakak. Ya. Yang pertama, Fatimah, amalan yang dapat membuat kamu melintasi siratal mustaqim nanti sebagaimana kilat menyambar. Pertama, Fatimah, beutatem peubuet taboh minyeuk ôk lakoe gata, Fatimah. Meminyaki rambut suami kita. Nyoe kakak-kakak lôn tuan, boh minyeuk ôk lakoe tanyoe. Peue-peue nyang na mudah, na bris, boh bris. Na orang aring, orang aring ju. Hana sapeue na, minyeuk masak ju. Boh ju. Cuman untuk meminyaki. Seubeutôi jih kon bak meminyaki nyoe. Peucit rasa kasih sayang seorang istri terhadap suami ketika itu. Boh minyeuk ôk. Nyoe bapak-bapak lôn tuan ban bandum, meunyoe geutem boh minyeuk ôk tanyoe lé lakoe lé inong tanyoe, bék muayang tanyoe. Teun dong, pura-pura hana teupeue. Bék kém-kém. Sabab untuk peuphon nyoe agak payah, keucuali nyang muda-muda nyang ban-ban meukawen. Tanyoe nyang ka peuet aneuk, tapeuphon boh minyeuk ôk lakoe, ék tateujeuet. Nah, yuk. Boh minyeuk ôk. Blek-blek keu mata di tanyoe, tateujeuet boh, ah? Han tateujeuet malée, sabab pakon hantom. Kamoe teungku malée, kamoe boh kiban teungku, ah, preh lakoe tanyoe teungeut. Lam teungeut, ah, boh ju nyoe, lagée nyoe. Lagée nyan. Tanyoe bapak meunyoe item inong boh minyeuk ôk tanyoe, bék tam-tam, teun ju, lagée nyan. Meunyoe teukeudi, hana ôk lakoe lôn teungku kiban, bék boh. Kiban hana ôk, kita boh. Lagée nyan, ya. Boh minyeuk ôk lakoe. Tanyoe bék muayang. Sebab kebiasaan seorang suami nyoe tem tak muayang ngon inong. Apabila dipeubuet, geupeubuet saboh-saboh buet oleh perempuan nyang hantom dipeubuet nangka nyoe, terbiasa kita seorang suami nyoe muayang. Contoh, jok contoh. Inong tanyoe kadang na jak majelis taklim. Di ketika teungku peumateri majelis taklim geukheun meunoe, "Ibu-ibu ban bandum, dosa kita yang paling banyak ialah dosa dengan orang yang terdekat dengan kita. Bila kita seorang anak, dosa kita yang paling banyak adalah dengan orang tua kita sendiri. Apabila kita seorang istri, desya yang paling le tanyoe nyan keuh ngon lakoe ngon suami kita sendiri." Tanyoe teuingat tanyoe kakak, "Ya Allah, ya Tuhanku, beutôi lagée geupeugah lé teungku nyoe. Malam baroe lé kuteunak sigoe, seupôt nyan lagée nyan jih. Nyoe reuncana woe inoe sigoe teuk. Nyoe pakri untông lôn, ya Allah. Mohon ampôn lôn bak lakoe lôn. Meunyoe lôn preh uroe raya sithon dua goe lôn takot hana trok umu lôn bak uroe raya. Jinoe kiban cit, nyoe lôn cok keusimpulan. Tiep hari Jumat, saya tetap meminta maaf kepada suami saya." Nyang lagak lakée meuáh bak lakoe nyoe, ibu bapak, ya, nyang terutama ibu-ibu, sigoe Jumat sigoe nyang lagak. Tiep uroe hana gét cit, meunyék-nyék dak nani. Respon, watée uroe raya. Hana kawok, hana. Hana nyan lom, Mam. Hana nyan lom ayah, eh. Hana nyan lom ayah, eh. Meunyoe lagée nyoe tapi tadi kok ilak, makanya lakoe. Meunyék-nyék dak. Nyang lagak, nyang lagak, ya, nyang pas, yaitu sigoe Jumat sigoe. Tunggu suami kita pulang dari masjid. Meunyoe na ijak seumeujid. Sabab na cit seubahagian lakoe meunyoe ka trok uroe Jumat ilampôh jih. Hai tem jak seumeujid. Gob baca khutubah bak masjid. Iji duek keu ilampôh, bui jeungeuk keu rot lam tamah. Ngoh ikheun lé bui, na salah ikheun ngoh dek bui. Ngoh ko adek mak, kalau bahasa kamoe deh, ngoh adek mak. Weh, goh lé bui. Nyoe keu nyoe. Na seubahagian lakoe nyang teungku kan jak Jeumeu'at. Watée woe tanyoe bak Jeumeu'at, ka na inong tanyoe. Meunyoe nangka nyoe tanyoe tawoe Jeumeu'at musala lagée nyoe tapeuduek, nyoe lagée nyoe musala, tabuka pintoe tatamong lam rumoh, inong tanyoe teuéh keu lagée guni padé nan. Biasanya na kejadian yang biasa terjadi begini. Teungeut inan di ruang, apa nyan? Di ruang tamu. Nyoe Jeumeu'at nyoe singoh umpama tateungoh beungoh geupeumulai. Lagée nyan tabuka pintoe, tatulak pintoe. Assalamualaikum. Ka na inong tanyoe di likot pintoe cit teungoh geupreh tanyoe woe. Waalaikumsalam kheun. Meu'ah desya lôn ayah hai. Meunyoe item peubuet lagée nyoe, nyoe bapak pantang tamuayang. Bék muayang. Cok ju ilée. Assalamualaikum, waalaikumsalam, peumeu'ah desya lôn, peumeu'ah desya lôn ayah hai. Cok ju ilée. Bék enteuk. Peumeu'ah desya lôn ayah hai. Kupi lôn kali kaboh. Telepon. Enteuk kupi, anak kau, hana. Sebab untuk pupun nyoe, untuk pupun nyoe payah. Nyoe meunyoe tamuayang tang nyoe maté mak nyang hai tem lé teungoh. Cok ju ilée. Peumeu'ah desya lôn ayah hai, ka peumeu'ah cit desya lôn, hantom nangka nyoe kah lagée nyoe pakon keu meumaté kah? Hana, peumeu'ah desya lôn, ka jeuet ka jak boh kupi lôn. Nyan na jih. Nyan ibu-ibu jeuet lagée nyoe ibu. Sebab nyang paleng le desya tanyoe ibu, jinoe memang oh hana masalah ya. Sebab neraka belum pernah sampai kita ke sana, ke alam barzakh belum pernah kita masuk ke sana. Tanyoe hana meunyum, kon hana patéh, han tapatéh na azeub lam nuraka, kon han tapatéh na azeub lam kubu, tapi peucit han tatakot. Kon nyan tanyoe, kon han tapatéh, han tatakot. Meukuboh i babah teungku, mubusa i babah teungku, ya. Bak geupeugah, nyoe ibu-ibu lam kubu lagée nyoe azeub, nyoe bapak-bapak lam kubu lagée nyoe azeub. Tanyoe kon han tapatéh, han tatakot. Pakon han tatakot? Karena hantom takalon. Pakon hantom takalon? Karena tanyoe hantom tatamong lom lam kubu. Ureuëng nyang ka tamong-tamong pih hana iteubiet lé teuma. Anak kau, hana. Padahai kon jeuet iteubiet awak amu dua lé droe. Jak peuingat tanyoe lam donya. Hana bisa woe teubiet malam. Poh-poh 12 jak geutok pintoe. Tapi na yakin lôn ulang watée nyan, keuneuk kupeudeuh, walaupun barang baki dah, dekeuti ureuëng chik lôn habéh péng, han sia-sia beliau menghabiskan uang. Setidaknya, beubisa lôn dong ilmu seumayang mayat ureuëng chik lôn. Tabuka pintoe ôk meusineuk hana lé, mata ka abéh putéh, lidah ka panyang, kheun bak tanyoe watée nyan. Bék kabuka ulée ka, po ka lheueh po rasa. Bék kalawan-lawan lakoe kah, ka lidah ka kalon lidah po ka élo. Nyoe rasa lôn meunyoe item lagée nyoe aman gampông. Nyang pancuri peuingat malée pancuri. Trok u rumoh pancuri hana jaroe meusiblah, bék bang karat lé bang. Bang kalon ata lôn bang. Meunyoe kalon ata lôn bang. Meunyoe item keu lagée nyoe bang, rasa lôn bang kakak. Keudè hana payah gunci tanyoe. Ban ikeuneuk cok lé pancuri teuingat ju Allah trok maruah nyawa jih teuk malam hana jeulaih nyoe. Meunyoe mah hai tem teubiet, ma untông cit hai tem teubiet. Nyoe keuh nyoe jeuet keu cobaan bagi tanyoe. Ngon iéleumé keu tanyoe takot keu alam barzakh, ha, azeub kubu, ha. Maka inyoe ibu, ya kan? Lam nuraka jinoe, oh, dosa kita dengan suami. Bukon makna jih tanyoe lakoe hana meudesya ngon ureuëng inong, bang. Bukan maknanya kita seorang pemimpin, kita tak punya dosa dengan mereka. Tanyoe na cit desya bak inong tanyoe. Perempuan juga mempunyai dosa terhadap suaminya. Nyoe ingat, oh, di ketika inong lakée amphon, talakée amphon desya tanyoe sigoe. Betapa banyak kita berbohong kepada istri kita. Padit le tanyoe takhianati inong tanyoe tanpa sepengetahuan dia. Peumeu'ah desya lôn ayah hai, ka peumeu'ah cit desya lôn. Geuh nyan. Maka inyoe meunyoe item lagée nyoe, bék muayang. Tawoe bak persoalan dasar tanyoe bunoe toh, yaitu boh mi ôk lakoe. Nyoe meunyoe mulai singoh beungoh item boh mi ôk tanyoe, a teun ju, teun ju, teun ju. Atau peutaba droe ju, mak ai, jadeh teuboh mi ôk nyoe. Mah hana mi ôk, mi nyang na-na ju. Teun ju lagée nyoe. Ibu, bu. Salah saboh fadilah mau meminyaki rambut suami, yaitu di ketika sampai di titian siratal mustaqim, sebagaimana kilat menyambar kita melintasinya nanti. Geuh nyan. Dah ya? Nyang keudua, tatem bot ôk putéh nyang jeuet keu peunyakét bak lakoe. Ingat boh, bot ôk putéh han jeuet, tapi na ôk putéh nyang tabot nyang gata nyan. Jih na gata ya. Kalon bak kaca, kalon keu indah lakoe bak kaca. Bèk peudiyeu, bot jeuet tanyoe. Nyoe nyang putéh sineuk-neuk. Nyang putéh mandum bèk. Hana iteungeut malam. Bèk lakoe tanyoe nyang ôk putéh keunoe, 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 keunoe. Hu, hu lé tatarék. Bèk. Jih bot uban kita itu, bang, adalah sebagai pengingat daripada Allah untuk kita. Tanyoe nyang ka putéh ôk, bang, han geubi bot ôk putéh tanyoe nyan keucuali ôk nyang meupeunyakét, nyang membuat kita sakit kepala dan membuat gatal kepala kita. Nyan mantong nyang cabot, ineuk dua neuk nyan. Cuma nyang laén bèk tabot. Sebab ôk putéh nyoe, bang, adalah tanda pengingat daripada Allah untuk kita. Teutalôh bak kaca, "Ya Allah, ka tuha lôn, ya Allah," sehingga kita bisa sadar nantinya. Dan ôk putéh nyoe meucahaya jih kalau dari langèt. Ma putéh, oh, keu meucahaya. Putéh. Ya, ya. Tidaknya, ka, bisa undang ilmu seumayang mayat itu kedatangan tamu yang pertama, malaikat Jibril akan membantu kita ketika sampai di Siratal Mustaqim. Siratal Mustaqim, jembatan pemisah antara surga dan neraka. Semuanya kita, ibu bapak, bandum, akan nanti sampai ke Siratal Mustaqim, terkecuali orang-orang yang di mana mereka diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lagèe ureueng maté syahid. Orang yang mati syahid, orang yang kaya dermawan, kemudian orang yang haji mabrur, dan seterusnya, ulama yang beramal dengan ulama, dengan ilmunya, maka empat orang manusia istimewa ini tak melihat di mana Siratal Mustaqim. Nyoe peuet. Bahkan di pintu surga singoh ibu bapak nyang peuet nyoe meuawai-awai tamong surga. Geukeuneuk meuawai-awai tamong surga. Peugah lé maté syahid, lôn ilèe. Peugah lé ureueng kaya, hanjeuet, lôn ilèe. Peugah watèe nyan lé ureueng nyang haji mabrur, "Oh, nggak bisa kalian, saya yang lebih dulu." Ulama ketika itu diam, tak menyebut apa-apa. Peugah lé maté syahid, "Awak nyoe bisa haji mabrur karena lôn berjuang dulu. Saya berjuang membela agama Allah, aman kalian di jalan hingga bisa kalian menunaikan ibadah haji yang mabrur. Hingga kaya, gata bisa mengumpulkan harta kalian karena negeri ini aman. Aman, sebab aman itu kami yang berjuang dulu mempertahankannya. Berpisah kami dengan keluarga, berpisah kami dengan anak-anak kami untuk mempertahankan agama." Maka jih geukheun lé Nabi, geukheun lé Nabi bahwa saya yang mati syahid lebih dulu masuk surga dibandingkan kalian. Haji mabrur pih hai den dalu. Lôn ilèe. Lé ureueng kaya bèk, lôn ilèe. Akhirnya malaikat Jibril sampai ketika itu. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Geulewat nyoe teungoh dakwah, kon dakwah meuawai-awai. Jadi, "Engkau amalanmu apa?" "Saya mati syahid, malaikat." "Engkau?" "Haji mabrur." "Orang kaya dermawan, malaikat Izrail, malaikat Jibril." Jadi, nyoe keuh nyoe kamoe teungoh meumasalah, ho, peugah lé ureueng maté syahid, lé sinyan nyang maté syahid, peugah beuawai jih lé, kemudian kamoe beuawai kamoe, nyang haji mabrur peugah beuawai jih keuh nyan. Mantong nyang awai nyoe. Maté syahid? Na lôn tuan. Apa yang membuat dan dari mana engkau itu tahu bahwa engkau lebih dulu masuk surga? Apa amalanmu yang besar sekali? Lôn malaikat Jibril, lôn maté syahid, memperjuangkan agama Allah, lôn berperang di hadapan musuh Allah, lôn tak bak takue, lôn timbak inoe, lôn timbak idéh. Betapa banyak aku membunuh musuh-musuh Allah ketika itu, hingga akhirnya saya pun ikut tertembak meninggal dunia. Maka ureueng nyang maté syahid lebih dulu masuk surga dibandingkan orang yang lain. Kheun lé malaikat Jibril, "Soe kheun? Soe kheun bak gata bahwa ureueng maté syahid leubeh dilèe tamong syeuruga? Soe kheun?" "Ulama tukang kheun, wahai Jibril." Meunyoe ulama tukang kheun, beuawai ma gata ilèe ngon ulama? Kan lôn nyang kheun lagèe nyan, meunyoe lagèe nyan berarti oh keu. Lôn geukheun lé ulama nyan awai ureueng maté syahid. Nyang keu kalau awai ureueng maté syahid, ulama sedang yang mengatakan, beuawai gata ngon ulama tamong. Ék na adab rasai? Lôn kon lagèe nyan dah kon, meunyoe hanjeuet ka keu hanjeuet peue teuma. Ulama-ulama aku. Orang kaya, saya juga demikian, ya Jibril. Saya orang kaya dermawan. Allah memberikan saya harta. Dulu saya infakkan harta saya untuk pesantren. Saya berikan harta saya itu untuk masjid, untuk memfasilitasi pelajaran-pelajaran yang tempat-tempat belajar agama. Maka geupeugah oleh ulama, saya lebih dulu masuk surga. Soe peugah? Ulama. Meunyoe ulama tukang peugah, kon nyang keuh ulama ilée. Ha, ulama ilée. Haji Mabrur, geuhnyoe Jibril, ulama jih tukang kheun. Haji, ulama, kaulah yang lebih berhak dulu, wahai hamba Allah, untuk duduk di surga. Namun peue kheun lé ulama watée nyan? Wahai malaikat Allah, malée that lôn, inoe keu ibu bapak ya. Kalau dia seorang ulama dan benar-benar ulama, bang, tidak memprioritaskan dirinya untuk tampil ke depan, tidak, lebih mementingkan orang lain. Inilah ciri-ciri seorang ulama. Bukon di dunia mantong, bukon di akhirat mantong, bahkan di dunia, bukon di dunia, bahkan di akhirat nanti. Ulama itu selalu mengalah. Orang yang alim dan yang mengerti tentang ilmunya itu, dia selalu mengalah. Hana ha haju. Nyang pokok beutôi tanyoe han. Geukheun lé ulama watée nyan, "Wahai Jibril, saya dikatakan ulama. Saya menjadi pemimpin pimpinan pondok pesantren, wahai malaikat Jibril, karena ada bantuan orang kaya yang dermawan. Dia yang memfasilitasi pesantren lôn. Dia yang tukang jok, gobnyan tukang jok gaji-gaji dewan guru di pesantren ulôn. Dia yang membangun balai-balai tempat pengajian di pesantren lôn. Yang akhirnya saya mendapatkan murid banyak. Kemudian saya dipanggil sebagai abu atau ulama. Maka, sangat tidak sopan rasanya kalau saya lebih dulu masuk surga dibandingkan dengan orang kaya yang dermawan." Ternyata ibu bapak bak watée nyan, tanyoe nyang ka geufasilitasi harta oleh Allah, bila dermawan, maka kemungkinan besar kita yang orang kaya itu lebih dulu masuk surga dibandingkan dengan orang yang lain. Bapak-bapak, ibu lôn tuan ban bandum, nyoe nyang hana kalon siratal mustaqim itulah empat. Nyoe nyang na, ya. Haji Mabrur, mati syahid, orang kaya dermawan, dan ulama. Kan istri kita buka ulée, ngon daster teubiet bak keudè nyoe seuleueng dong. Daster paneuk sapai giti teupriek di malam. Ancu. Kita suami pura-pura tak tahu. Tanyoe singoh yang akan dipertanyakan di hadapan Allah, bang. Yu. Nyoe aja. Keudè. Ulée tu. Seupôt tu buka lom tu. Singoh tu. Nyan, nyan, nyan dong. Tup, tup, tup. Nyan, nyan dong. Keudeh ditanyong lé Allah Taala singoh di akhirat. Na peue harta leubeh kadang tajok. Meunyoe di bidang kadang peunan teumpat tinggai leubeh ngon awak laén. Tapi ingat bang, orang laki-laki yang dilihat Nabi di neraka itu kon agam nyang hana seumayang, kon agam nyang hana puasa, kon agam nyang hana jamaah, kon agam nyang hana majlis taklim. Mereka di dunia ibadah, namun melalaikan kewajiban mereka terhadap amanah berupa istri yang Allah titipkan kepada mereka. Berbahagialah abang-abang lôn nyang trok malam nyoe gohlom meukawen. Seulamat awak nyoe teungoh. Jinoe keunong kheun keu awak nyoe, walaupun ikut meunang seulangkah awak nyoe ideh singoh. Meunyoe na reuncana meukawen duku, meukawen ju. Geuh nyan jih. Pokok jih nyang meuninggai gohlom meukawen, seulamat. Nyang ka lheueh meukawen ngon ata jaga bang, oh ya Allah ya Karim. Walaupun pernikahan itu nilai ibadah di hadapan Allah. Pernikahan tanyoe meukawen, nyoe tanyoe meukawen, nyoe nyang tem-tem meukawen, nyang hana tem meukawen ata pasal that, han cit meukawen, aléh pakon lé ka maté rasa hana peue tanyoe. Hana doa tanyoe kan. Ata peugah jih nyoe that. Na fadilah leubeh lé tameukawen, na tanyoe keukurangan sigohlom tameukawen. Iji cit kana lagée nyan. Tapi di akhirat nanti bila han tadidik awak inong tanyoe bang, istri kita dan anak-anak kita itulah yang menarik kita ke dalam neraka Allah Subhanahu wa Taala. Dah lah ya, tahu persoalan dasar tanyoe bunoe. Peue persoalan dasar cit gohlom tapeuphon lom. Nyoe buleuen Syakban, nyoe lôn ulang kaji biu, lôn ulang biu. Buleuen Syakban ka lewat. Malam nisfu Syakban nyoe Allah paleng le geupeuamphon umat Nabi Muhammad nyang tem lakée amphon. Itu paling banyak. Malam yang paling mulia, Di dalam donya nyoe, ibu bapak, setelah malam Lailatul Qadar itu malam nisfu Sya'ban, malam pergantian buku catatan kita. Ya dah? Malam nyan soe mantong nyang lakée amphon geupeuamphon desya lé Allah Taala. Kecuali ada beberapa golongan umat Nabi Muhammad, walaupun dia meminta ampun, namun Allah tak memberi ampun kepada mereka. Toh, pertama, qati'ur rahim, orang yang suka memutuskan tali silaturahmi. Mupake sabe-sabe tanyoe kakak nyoe Ramadan ka toe, bang. Nyoe Ramadan ka toe. Nyoe pake sabe-sabe tanyoe tetangga ngon tetangga hana tameugét, kemudian nyoe macam tu gajah guda kadang enteuk permasalahan-permasalahan pribadi atau permasalahan-permasalahan politik. Nyoe padit uroe nyang ka u likot tanyoe baleueh memilih. Nyoe nyang ka lheueh ka keuh, nyang goh singoh tapiléh lom. Oke nyan. Makna jih nyang hana meunang bék kheun keu nyang meunang, nyang meunang bék peunyek-nyek nyang hana meunang. Tanyoe lagée nyan cit masyarakat hana pun pake-pake tim sukses ngon tim sukses. Pemilihan sudah selesai. Walaupun pemilihan ka selesai ulang kaji, nyoe tetap pat mantong lôn dakwah lôn peugah kakak. Pat mantong lôn pidato that lôn peugah. Walaupun pesta demokrasi telah selesai, namun kita belum selesai untuk mempertanggungjawabkan di hadapan Allah nantinya ketika sampai kita ke sana. Ingat nyoe, kakak-kakak lôn tuan ban bandum, pesta tanyoe ka lheueh, pemilihan tanyoe ka lheueh, perlu kita ingat, tanyoe musti siap-siap untuk mempertanggungjawabkan buet tanyoe dalam pilkada nyan di ketika sampai di hadapan Allah ateueh péng-péng caleg nyang ka tanyoe cok. Ingat ah. Péng caleg nyang ka awak nyoe cok, awak nyoe peutanggung jaweueb singoh di hadapan Allah. Mang ka ijok keupeue cok? Ka ijok keupeue cok? Nyoe ingat. Betapa banyak caleg-caleg tanyoe, syedara-syedara tanyoe nyang mumang karena salah awak nyoe. Péng iwak cok, jih na matok. Buk dak akai awak nyoe. Lagée nyoe akai tanyoe kakak abang. Begini keadaan kita masyarakat. Lagée nyoe buet tanyoe masyarakat mengidamkan pemimpin yang adil. Hana peulumpo. Hana peulumpo, ya. Itanyoe lalée tapeugah pemimpin tanyoe hana timang pemimpin, pada inti dan dasarnya kita sendiri sebagai rakyat yang dipimpin juga tak benar. Ijok engku. Nyoe. Nyoe, nyoe, peusiap nyoe. Na nyang cok 300, na nyang cok 500, na nyang cok 1 juta 500. Meunyoe inong nyoe agak jujur biuk, sidroe dong icok, nyai cok, nyang burék agam. Tanyoe agam bang, hancô dak buet tanyoe. Soe na bak keudè kupi, soe tulak tarek ju lé. Masalah piléh urusan dudoe. Oh, ingat-ingat. Hana apa, hana masalah. Tapi ingat, kan akan tapeutanggung jaweueb di hadapan Allah. Aneuk tanyoe tajak buet budaya bang. Aneuk tanyoe na bak pesantren, tapi ata nyang tatarek cit ho malée tanyoe ngon Tuhan. Inoe krisisnya kita seorang manusia, krisisnya kita seorang hamba, nyoe keuh inoe. Makanya kakak-kakak lôn tuan ban bandum, ngat awak nyoe untuk peutanggung jaweueb singoh di hadapan Allah ateueh peue nyang ka awak nyoe cok. Ilôn hai lôn peutanggung jaweueb kiban cara teungku supaya beuleuh lôn di akhirat singoh, pulang balek péng caleg ah. Pulang balek. Ka abéh teungku kiban soe yue peuabéh. Pulang balek. Meunyoe hana péng lakée bak lakoe tanyoe. Ayah hi 300. Keupeue kuak pulang péng si nyoe nyan ni. Kuak pulang péng si gam nyoe nyan. Hai kurang jaweueb, ikah 300 pih jeuet keu buet, ilôn 2 juta seungoh ro. Pokok lakée, pulang kakak. Hana ék tanyoe singoh kakak. Tacok péng nyan tabloe breueh, tacok péng tabloe minyeuk, ai minyeuk dipajoh lé aneuk-aneuk dia tapajoh tanyoe, meulintée tanyoe inan cit pajoh. Oh ya Allah, ya Tuhanku, sesuatu yang kita beli dengan barang yang haram, kullu lahmin nabata min haram fannaru aula bih. Setiap daging yang tumbuh daripada barang yang haram, neraka lebih layak mereka tempati di akhirat nanti. Maukah kita begitu? Alah, teungku, meunyan ka ijok teungku, tanyoe nyang keu nyan teungku. Nyang keu nyan sigoe ijok teungku, nyan 5 thon meuteupeu hana lé keu tanyoe teungku. Nyang keu nyan tanyoe. Mandum alasan tanyoe nyang keu nyan. Supaya pakai cara jih beuhaleuk, nyang haleuk ha. Nyoe ingat ya. Padit ramé syedara-syedara tanyoe nyang mumang bang karena buet tanyoe kakak. Dibom di gampông tanyoe nyoe 300 sidroe butuh suara 100 orang. Peulée 100 suara, 30 juta melalui tim sukses. Dibom. Inoe gampông serangan fajar, serangan tengah hari, serangan tengah malam, serangan bak dapu, serangan bak lapangan, bak keudè kupi ya. 30 juta yang diharapkan suara 100. Ketika TPS dibuka, ketika watée nyan tong dibuka, pemilihan suara dihitung, Siblah neuk meuteumé. Han mumang jalai. Na salah ikheun lé Pak Salam Pasar Pagi, ka kapo lôn. Nyoe watèe ibom 100 iteubiet su siblah neuk, nyang mumang soe watèe nyan kon caleg, tim-tim sukses sigoe. Sabab caleg ipike tim sukses hana bagi péng. Tim sukses padahai ka dibagi péng. Tanyoe kira iburik-burik. Curak agai nyoe. Nyan. Ulang. Jalan ya. Nyoe memutuskan tali silaturahmi. Nyoe meugèt-gèt tanyoe sabe-sabe tanyoe jinoe. Nyoe walaupun tanyoe talo caleg bang péng tanyoe ka abéh peuikhlas ju, meulaén kiban tapeugèt, man cit ka talo. Ipulang hana lé ya, na peue pré. Nyoe tajok lom ih. Yak pulang teuma nyan bak awai lom. Man teungku keupeue cit teungku peugah teungku lôn kuyue untông awak nyoe supaya glah lôn di pengadilan Allah singoh. Nyoe untuk glah lôn nyoe. Awak nyoe patéh-patéh han bak bèk deh. Sana ya. Lôn teugeutanyong lé malaikat singoh, "Ismail," lôn malaikat. "Na ceramah di lam ujong?" "Na." "Na tiyue pulang péng caleg ya?" "Na." "Pakon jak na pulang?" "Batat tungang malaikat." Selesai lôn. Ilôn na peue kujaweueb. Kon nyang lôn peugah nyoe meusti beu awak nyoe patéh? Tidak. Apakah lôn peugah nyoe meunyoe awak nyoe patéh lôn keucewa? Tidak. Hana. Peue meuhaba lôn? Peue meuhaba lôn? Meuhaba ulama-ulama mantong nyang memang toe ngon Allah, ada yang tidak mematuhinya. Apalagi lôn model-model lôn, cuman lôn keuwajiban lôn peutroe, patéh-patéh han bak bèk. Maka tanyoe adik-adik lôn teungku-teungku, jangan pernah bosan kalian mengaungi, yaitu menggaungkan tentang yang haram nyoe. Peugah. Hai patéh han keu, peugah. Pokok tugaih tanyoe peugah, supaya glah tanyoe idéh singoh. Aman tanyoe. Meunan. Nah, ya. Kemudian meunyoe na mupake sabe-sabe tanyoe. Na meucungom-cungom sabe-sabe tanyoe talakée meu'ah kakak ibu bandum. Nyang pertama that talakée meu'ah, dak jeuet singoh, yaitu ngon lakoe tanyoe di rumoh. Nyoe minta maaf malam nyoe. Nyoe dari seubahagian awak nyoe nyang hadir malam nyoe, na kadang seubahagian tanyoe nyang ka 2 buleuen pisah teumpat éh ngon lakoe. Rumoh sapat éh beda. Lakoe éh bak dapu, tanyoe éh lam kama. Meunyoe lagée nyoe tapeubiyeu sampoe trok lam puasa singoh paki keu untông watée tanyoe meubuka bang, ék mangat rasai. Tanyoe marit ngon aneuk agam, jih marit ngon aneuk inong, takalon di jih, kalon ho laén, kalon marit nyoe, kalon maho laén, ék mangat rasai lagée nyan. Maka nyoe woe inoe teuk, kakak, preh ju lakoe tanyoe. Bak pintoe kama, malam nyoe inoe ju taéh ayah hai keu nyan. Kakak ju. Malam nyoe ka jeuet inoe taéh hana masalah lé. Dan tanyoe bang meunyoe hana peduli kadang teuk kon peulaén kadang awai jiwoe. Até tamong lam kama. Ujoe buka pintoe kama teugunci peue hana. Meunyoe hana teugunci jeungeuk, ka jeuet aku éh inan. Tanyong lagée nyan. Meunyoe iseungab, beutanda jeuet. Iseungab mantong nyan jeuet. Iji cara ijaweueb malée, kon malée seubeutôi inong ha dua, oh han, han tapi oh lagée nyan. Embong, ya, embong. Di, oh, ya. Sok jual mahal. Makanya tanya, kan tanya agam beumuphom. Jeuet lôn éh nan seungab éh, ya kan? Tamong ju. Ha, éh ju. Peuteun apang biuk. Kadang cit teungeut di. Inoe tu supaya beuaman, kon lagée nyan. Nyan itu. Seorang istri yang tidur di malam hari sementara istri suaminya murka kepadanya, maka mulai malam di éh nyan ibu bapak, penduduk langit ciptaan Allah senantiasa mengutuk istri itu sampai pagi harinya. Ha, lagée nyan. Hana aku patéh aku, hana patéh bak bèe. Hana aku peugah bunoe, lôn peugah dong. Nyan. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, orang yang di mana mereka ureuëng nyang hana geupeuamphon desya lé Allah Taala singoh di akhirat dalam teungku, ureuëng nyang galak mabök-mabök. Hanya adik-adik. Balok sibak lé. Meugelek ya. Pih bakong sarang tinggong meupingkom lam got inan. Meulawan-lawan gaki watée. Oh, ka peungalaman teungku hana. Ya? Ka jeuet piôh deh. Ka jeuet piôh. Ada tiga perbuatan, apabila kita melakukan perbuatan itu, teungoh tapeubuet buet nyan, maté tanyoe, maka Allah watée geucabot nyawöng, kemungkinan besar kita tak membawa iman ketika itu. Na'udzubillahi min dzalik. Pertama, nyoe tateungoh peubuet buet nyoe. Teungoh tapeubuet buet nyoe, paih watée nyan tanyoe maté. Oh ya Allah. Ya Bapak tu. Paih watée nyan maté, tak membawa iman. Masalah bawa iman nyoe kon peulaén nyoe. Masalah jih enteuk nyoe tak bawa iman, kekal selama-lamanya di neraka sama tanyoe ngon awak kafé. Nyoe nyang hanco tanyoe. Nyang pertama, nyoe kalau maté tanyoe watée nyan talakée bék dak jeuet beujiôh aneuëk tanyoe daripada buet nyoe, ibu bapak, buet nyang hina nyoe. Aneuëk-aneuëk, cuco-cuco tanyoe dan tanyoe geupeujiôh lé Allah Subhanahu wa Taala. Amin. Pertama, nyoe lakée meu'ah agak kuto bi ulôn peugah haba. Di ketika seseorang sedang berzina, sidroe ureuëng teungoh meuzina nyan iman bak ubun-ubun iduek. Meunyoe watée nyan ditarék nyawöng lé Allah Taala, habéh, meulinggai, keumah, tak membawa iman. Nyang kedua, di ketika teungoh tacok ata gob, teungoh tacok muju, tapeuplueng kaméng gob ngon honda. Keunong tanggul, ipok di kaméng ma ateueh nyan. Meutapih keunong sitang honda, beurutoh idong, meulinggai, hana mé iman. Tak membawa iman. Makanya nyoe peuplueng-peuplueng kaméng gob beugét-gét biuk. Bék sampai maté nyoe. Ai teungku peurunoe teungku kon. Lôn peuingat. Tapeuplueng honda gob, nyoe adik-adik lôn, apalagi sekarang, oh ya Allah ya Karim. Adik-adik lôn tuan, tanyoe ureuëng Islam deh. Ureuëng meuiman tanyoe. Tanyoe na Tuhan. Ya kan? Dak jeuet nyoe adik-adik lôn nyang jinoe bak tanyoe padit malée tanyoe Aceh Seuramoe Meukah begal tanyoe kana, nyang hantom tadeungoe nangka nyoe jinoe kana. Ai, lakée seudeukah jok ju. Oh, jok ju, jak ju. Nyang agam-agam jak ju lakée seudeukah, jak lakée sumbangan oleh. Nyan hana oh, nyan iwoe tu oh. Segoleh. Segoleh iwoe. Nyan cit teungoh iluem-luem paih watée woe. Ah, jak ju. Jak ju mupeuk droe. Ibu-ibu jok ju. Na 5 ribée, 5 ribée jok, 5 ribée, 50 ribée, 10 ribée jok ju. Bak kon peulaén nyang leubeh-leubeh bloe kueh aneuk miet bunoe beutôi ju keunan. Hana sapeue na teungku kiban, keurabu-keurabu jeuet beutôi nan ju tubang-tubang. Siblah jeuet hana masalah kamoe. Hana teungku tubang-tubang hana lé, ka abéh peubloe lé ayah aneuk miet. Kiban teungku, culok-culok ngon jaroe keunan. Meutuoh na ju. Bék teutarek mata nyang kana. Ayo, ayo, ayo. Ayo, ayo. Ha, ayo, ayo. Nyang ka kalon-kalon, meunyoe teukeudi trép that kotak ikeue ikalon ho laén, bék trép that nyan hana inan. Bék sampai enteuk paih lagée geupeugah lé gurée geutanyoe Walid bunoe, jangan sampai saudara kita malu. Kadang cit memang hana peue geujok, cit hana. Hana tanyoe aneuk Aceh ho nyang pelit. Semuanya kita mau memberi. Man hana peue tajok. Oh ya. Ayo, nyang agam hana. Ya inong cit saboh kotak. Amaun jula dandang nyan. Bék peuleueh kotak barang gaho, ayu tanyoe. Dah ya? Ayo. Teungoh tacok ata gob. Nyan ibu bapak dan bandum abang kakak, meunyoe maté tanyoe watée nyan, mati kemungkinan besar kita tak membawa iman. Pakon? Iman berdiri di ubun-ubun ketika itu. Yang ketiga, ketika tanyoe teungoh mabuk-mabuk. Nyang teungoh mabuk, oh ya Allah ya Karim. Teungoh pikeran tanyoe hana Meunyoe ka that-that mabuk ya, ayah hai pike adék. Ayah hai kadang-kadang nyang dong ni pike adék kan. Ayah dak misé adék deh, ikeu ni. Dak ayah hai. Maka lagée nyoe hana timang lé nyoe. Maka perbuatan iblis itulah mabuk-mabuk. Ya kan? Makanya adik-adik lôn tuan ban bandum, ka jeuet piôh deh mabuk-mabuk. Ah, geuh nyan piôh. Hana lôn tu'oh cara piôh lé teungku. Tanyong bak dokto-dokto, bak dokto-dokto, tanyong bak dokto-dokto. Bak ngon-ngon tanyoe nyang ka biasa teuma deh pisai piôh, kiban cara piôh. Meunyoe bak lôn hana pendapat di bidang nyan, sebab tanyoe hana pengalaman di bidang nyan. Jadi bak nyang pengalaman nyan tanyong-tanyong bak ngon-ngon tanyoe kiban cara tapiôh. Piôh deh. Alkohol yang memabukkan dapat merusak pribadi kita sendiri dan juga merusak kebahagiaan kita sampai di akhirat nanti. Abang kakak ibu tuan mandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, ureuëng nyang galak mabuk lam buleuen Syakban, bak 20 Syakban tak dapat ampunan daripada Allah. Nyang keulhèe, ureueng nyang hana meuteumé ampunan daripada Allah lam nisfu Sya'ban nyan soe? Aneuk yang durhaka kepada kedua orang tuanya. Seorang anak yang durhaka kepada kedua orang tuanya, belum sempat meminta ampun kepada kedua orang tuanya. Nyoe ibu bapak tuan ban bandum, bak malam nyan tak akan membawa iman dia. Makna jih peue? Tak akan diampuni dosanya oleh Allah di malam nisfu Sya'ban. Nyoe abang-abang tuan ban bandum. Adik-adik, terutama adik yang muda-muda mantong dek. Kalian yang masih kecil-kecil, yang muda-muda tanggung, jangan kalian berbicara kasar kepada orang yang mengajarkan kalian berbicara. Mak tanyoe nyoe keuh nyang peurunoe tanyoe marit. Tak layak bagi kita seorang anak mengeluarkan kata-kata kasar kepada orang tua yang geupeutaktéh tanyoe peugah haba ketika lancar kita berbicara, mak tanyoe, ayah tanyoe mangat tapeugah lé peue-peue. Kemudian nyang tanyoe nyang ka meukawen-kawen, bang, nyoe beuingat, bang. Padit ramé tanyoe lakoe nyoe nyang ka tameukawen. Tamé tanyoe nyoe bak tapeutimang inong kadang jeuet tamupake ngon mak tanyoe. Kebanyakan daripada kita kadang-kadang bak tapeutimang awak rumoh tanyoe jeuet hana peugah haba tanyoe ngon mak tanyoe. Nyoe beuingat, bang. Surga istri di bawah telapak kaki suami, surga suami di bawah telapak kaki ibunda tercintanya sendiri. Bèk sampai tapeutimang ureueng nyang syeuruga yub tapak gaki tanyoe, hanco syeuruga tanyoe nyang na yub tapak gaki mak tanyoe. Nyoe beuingat. Nyoe ibu-ibu lagèe nyan cit kakak. Jangan kalian komporin suami kalian untuk marah kepada ibunya, durhaka kepada ibunya. Seharusnya awak nyoe beusadar. Ingat nyoe, beusadar awak nyoe. Meunyoe na lakoe tanyoe teumeureuka bak mak umpama, durhaka kepada orang tuanya, kalian yang berhak untuk melarangnya. Peue su nyan? Cit geuh nyan deh. Oh. Geuh na keuraleueb lah nyan. Biasa meunyoe na kilat lagèe nyan. Kalian yang melarang suami kalian untuk durhaka dia kepada mamak mereka, ayah mereka. Tahan, bang, bèk teumeureuka bak mak. Peue urusan kah na mak kah? Nyoe ka masalah mak lôn. Pintoe syeuruga lôn tapak nyoe. Singoh meunyoe tanyoe teumeureuka bak mak tamong nuraka, mai lôn singoh aku tamong. Nyoe pintoe-pintoe syeuruga teumé keudeh. Nyoe, nyoe, pintu surga kalian di bawah telapak kaki suami. Kalau lakoe tamong nuraka awak nyoe, ha? Kon seutôt kamoe jih keudeh. Kalian nyang meurah. Tam lakoe tanyoe, tam lakoe tanyoe bèk teumeureuka bak mak ngon ayah. Nyoe kakak dan mandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dah ya? Kayan. Jadi itu, ada tiga inilah orang yang di mana mereka tak mendapat ampunan daripada Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe Ramadan ka trôh. Bulan Ramadan nyoe bulan ikhtisas yang diberikan kepada umat Nabi Muhammad. Fadilahnya tak diberikan kepada umat-umat Nabi yang lain. Ada dua yang diberikan kepada umat Nabi Muhammad. Hari Jumat, Ramadan. Hari Jumat itu pernah diminta oleh Nabi Musa. Nabi Musa pernah geulakée uroe Jumat nyan keu Nabi Musa dan keu umat Nabi Musa. Pakon? Karena Nabi Musa tahu betul, tahu betul bahwa fadilah salat Jumat dua rakaat itu luar biasa besarnya. Geunyoe ibu bapak ya. Nyoe kuulang kaji tanyoe biuk. Di ketika Nabi Musa geujak kontrol umat, watée nyan Nabi Musa bertemu meurumpok ngon sineuk aneuk batée, bée teuratak aneuk batée, aneuk batée. Besar anak batunya, mandak rayeuk dak aneuk batée, kon mak batée. Sebab aneuk nyang hana mumak nyan keuh batée. Adak bée seumeujid nyoe tak meurumpok batée, peue takheun? Aneuk batée. Mak ai hom. Pokok jih aneuk ilée. Jadi meunan trok Nabi Musa bak sineuk aneuk batée nyan ilham daripada Allah. "Musa, na lôn tuan ya Allah, ketuk batu itu dengan tongkatmu." Gét. Geucok tungkat lé Nabi Musa geugeutok, geuteuk, geupéh. Geupéh watée nyan ngon tungkat nyan. Meunyoe tanyoe biasa lam batée kon meuh teubiet. Kutupap. Lagée nyan teuplah dua batée, teukeujot Nabi Musa kon meuh lah nyan, ureuëng tuha. Kheun Nabi Musa, "Ya wa, no ya wa." Kheun lé ya wa nyan. "Peue buet ya wa no?" "Berzikir." "Dah lama?" "70 tahun ya Rasulullah." Teukeujot, "Ya Allah. Ka 70 thon ya wa inoe ya wa?" Hana ya wa teubiet-teubiet. Hana pintoe, kotoh teubiet. Malam batée bak pintoe. Ningku uroe nyoe na kukalon donya lom. Bah hana deuk ya awai nyoe, deuk. Meunyoe deuk peue ya awai pajoh aneuk batée? Kon jih. Di ketika saya lapar, wahai Musa, izin Allah ketika itu saya menghisap ibu jari kayak ini. Ha, nyoe, nyoe, nang jaroe nyoe. Induk, induk kalau bahasa di Labu Haji. Induk. Inoe peue ikheun? Nang jaroe. Mak jaroe. Inong jaroe. Nama, oh, inong. Inong jaroe. Ayo, yo, yo. Jari. Pip. Konon satu riwayat dikatakan ketika dia menghisap itu, keluar madu daripada ibu jarinya ini. Madu. Nyoe kon madu lebah, madu tangan. Lah, zikir lagi. Bangga Nabi Musa watée nyan. Bangga Nabi Musa. Lagée nyan bangga Nabi Musa, ibu bapak, geukheun lé Nabi Musa, ya, wa tamong balek. Göt. Lagée nyan geutamong balek, geupéh balek batée Nabi Musa, meusaho balek. Ya wa nyan hana cit leupah teubiet. Dah, geutron Nabi Musa. Geujak dalam keadaan bahagia. Perintah Allah ketika itu kepada Jibril, "Jibril, na lôn tuan ya Allah, tegur Musa." "Gét ya Allah." Tron malaikat, wuh, ka trok Musa. Cepat. Sayeuep Nabi Musa itu 600 boh sayeuep. Sigoe kipah malaikat Jibril, kalau taseutôt ngon tapak sigoe geukipah, teumpat geutron sigoe geukipah, ya. Meunyoe tatrot, taseutôt ngon tapak, 3.000 thon. Han sé umu nyoe. Payah tayue jak aneuk tanyoe lé nyan. Nyoe inom tan malaikat Jibril geukipah sigoe taseutôt ngon tapak. 3.000 tahun, payah tamé ngon lakoe ju lé. Ka tuha tanyoe ka lahé aneuk, tapeugah bak aneuk ka seutôt ju lom. Wasiet bak aneuk tanyoe, ka peugah bak cucoe lôn singoh ka seutôt ju lom. 13 keuturonan barô trok tanyoe keudeh. Nyan cucoe tanyoe trok keudeh. Nah, nyan. Kuat malaikat Jibril, cepat. Na laén, han, meunyoe pariu, oh, nyek, nyek, nyek. Sampai. Walau secepat itu, sekuat itu malaikat Jibril, kakak, ngon Ainal Mardiyah Jibril pernah jatuh. Teungoh geupo-po Jibril di bawah Sidratil Muntaha. Lagée tu badée. Ainal Mardiyah geukalon. Tersenyum Ainal Mardiyah. Nampak gigi Ainal Mardiyah. Ditubit cahaya gigoe Ainal Mardiyah keunong bak muka malaikat Jibril. Silau, terjatuh malaikat. Uyuh. Oh, uyuh. Jatuh. Sujud Nabi malaikat Jibril kepada Allah. Geupike lé Jibril watée nyan cahaya Allah. Ampun ya Allah, ampun ya Allah, ampun ya Allah. Geusyukée lé Ainal Mardiyah geumat. Jibril. Kon Tuhan Jibril lôn. Kah ya. Ujok gob-gob. Ainal Mardiyah. Ayo. Ainal Mardiyah itu ratu bidadari, kakak. Ratu bidadari yang apabila dia tersenyum ke dunia ini yang lagée nyoe gelap gulita, bisa terang dengan sebab cahaya giginya. Nyoe awak nyoe singoh keu nyang pengganti menjadi ratu bidadari di akhirat. Mudah-mudahan yang hadir malam nyoe, nyoe keu nyoe jeuet keu ratu bidadari. Amin. Pih lakée meu'ah jih kakak. Kon model-model awak nyoe jeuet keu ratu bidadari. Lakée meu'ah. Nyak lakée meu'ah. Maksud jih lagée nyoe, awak nyoe cit. Dia putus asa awak nyoe. Tapi, kon lagée nyoe beuntuk awak nyoe singoh. Lagak lom awak nyoe. Umu awak nyoe 17 thon. Na riwayat laén peugah 21 thon. Muka awak nyoe kon lagée nyoe. Meunyoe model-model nyoe jeuet keu ratu bidadari, bungu goe kalon lalu ureueng nyoe. Bungu goe. Tak cantik kalian. Na lagak awak nyoe. Ha kan? Kalau awak nyoe lagak, ini jih imbang-imbang dong jih. Kalau awak nyoe lagak, hana peureulée awak nyoe keu beudak. Nyan dong. Bukankah kalian tak pede berjalan begitu saja di luar inoe? Sehingga awak nyoe pakai beudak. Awak nyoe teupeue hana lagak awak nyoe. Maka awak nyoe pakai beudak, nyan na, na. Nyoe ureueng lagak keu beudak, beudak jana lagak, nyan keu jih beudak lagak, lagak jih jih. Maka ikon lagée awak nyoe. Nyoe kon lôn peugah meunoe tok, bidadari nyan kakak, bidadari nyan. Lagée nyoe. Nyang makai kupeugah kon lagée awak nyoe nyang keu nyan. Watée geujieb ie lagée nyoe, deuh rot rukung wai tron ie, deuh inoe, inoe, inoe. Awak nyoe jijok jieb ie, deuh. Anggeue lôn peugah. Kalang deuh nan. Cit tapeugah salah. Han tapeugah payah tapeutrang. Bidadari kalau dia tersenyum, tersenyum. Nyoe malam lagée nyoe, nyoe trang bagaimana siang, tanyoe ujoe khem. Cut uroe timang teungoh crit mata uroe takhem, gelap masa depan nyoe lagée gob. Aku peugah hana sama. Nyan coba, coba. Bidadari kalau geujeungeuk keunoe u donya dia ludah, dia meludah. Terkena ludahnya dengan bumi ini, maka bumoe nyoe akan menjadi bau mistik, bau misik. Wangi lagée bai kasturi. Tanyoe ujoe keu ludah. Maté sidom. Oke, oke, ya. Maka kalian nanti yang jadi ratu bidadari, oh ya Allah ya Karim. Wah, nyoe nyang jeuet ratu bidadari singoh. Bila kalian hati-hati di dunia, insya Allah kalianlah yang jadi ratunya. Mangat awaknyan lam syurga singoh kakak. Saboh teumpat, na tujoh droe deundayang. Kamoe tamong syeuruga, Teungku, kalau lakoe kamoe na tamong syeuruga, kiban, Teungku? Kalian tunggu kami di sana nanti. Maka nyoe, bang, beungat-ingat nyoe, bang. Bék keu teulat tateubiet idéh singoh. Untuk hék dak inong tanyoe geupreh. Seumayang tanyoe. Jak majeulis taklim tanyoe. Bék singoh preh-preh meurubée-rubée thon mat tateubiet. Seumayang tanyoe. Bak nyoe, kalau inong tamong syeuruga hana ngon idéh singoh. Tapi kalau inong tamong nuraka, agam tamong syeuruga, kiban Teungku, tanyoe na geulantoe awak singoh bidadari. Nyan teuma leubeh tanyoe. Awaknyan keudong keu bak pintoe pat, keu bang lôn kadang pat, keu bang lôn kadang keu nyan. Keu nyan singoh. Tapi kalian mangat, buet awaknyoe, dah, bu mangat. Bidadari, na sujép i, tinggai lakée. Na payah cok, han. Na payah cong bak man, pudeh tanyoe, han. Tinggai peugah, "Ri, kakak haus." I peue lôn cok ka, i susu, i madu, peu i putéh. Lam ujong i putéh ku jép, i putéh nyoe ka cok. Ka biasa lôn jép i putéh. I putéh cok. Nak su manoe tanyoe. Oh, manoe idéh peue? Na mandi susu, na mandi madu. Oh, ya Allah, ya Karim. Na ureuëng di lam ujong manoe susu. Ureuëng paleng kaya di gampông tanyoe, na item manoe ngon susu. Hana buet laén manoe ngon susu. Nyang model-model tanyoe, bang, jangan tamanoe ngon susu, nyang lilée bak pluek tatarek balek. Kan lagée nyan tanyoe. Cit peurati, bék tamanoe ngon susu. Nyan duek aloh ayak tanyoe. Teungoh taboh susu lakoe tanyoe kupi susu. Srak tatarek. Tak tapeuduek. Ya kan? Tacau ju, nyoe lilée ju. Sidom ikalon keu dari baru. Keu lé mak ai bak aneuk sidom ka hantom ka jieb ah. Mak si umu udeb, mak Lego baru mak jieb ah. Pudih hati tanyoe, umami. Mak nyang putéh dua go, nyang coklat sigo mak jieb ngon nyan. Nyang putéh umami jieb. Enteuk ka ijak aja, enteuk taék tanyoe keunong ka jieb kah ilée. Aji gét tanyoe cau ju. Sidom keunan keu maté. Abéh tacawa, deuh takalon lilée. Ha, ha. Abéh. Keu lé aneuk sidom hana lé, mak, ka icilét, mak. Nyan duek aloh ayak tanyoe. Tanyoe cit ka lagée nyan, bang. Peusalah itateupeu nan biôk keu aneuk miet ah. Itanyoe bék susu batuk daud. Beu-beu até nyoe. Mata tanyoe pun beu-beu. Dah ya? Itu. Jadi kan, sampailah bidadari ketika itu. Apa bidadari malaikat Jibril bak Nabi Musa? "Musa, na lôn tuan Jibril. Allah titip salam kepadamu, ya Rasulullah." Gét Jibril. "Alhamdulillah, Jibril." Geukheun lé Allah Taala, "Musa, kau jangan terlalu bangga, Musa." "Kiban han bangga lôn, Jibril. Sekian puluh tahun lôn mencanangkan agama Allah, ternyata masih ada hamba Allah, umat lôn yang tem ibadah kepada Allah selama 70 tahun. Bangga lôn, rayeuk that pahala geujok lé Allah keu hamba, keu umat lôn nyan." Kheun lé Allah Taala, kheun lé Nabi, lé malaikat Jibril, "Musa, 70 tahun umatmu beribadah belum seberapa dibandingkan dengan satu umat yang beribadah di akhir zaman, yaitu umat Muhammad. Mereka mau salat Jumat dua rakaat, pahala mereka lebih besar dibandingkan dengan pahala umatmu yang 70 tahun telah beribadah dan berzikir kepada Allah itu." Seungab Nabi Musa. Sampai Nabi Musa geulakée bak Allah Taala, "Ya Allah, ka ujeuen." Ha. Trok ju. Bagah itu, bagah tahu. Man dah peugah tak bèk paki. Awak nyoe meunyoe hana teumpat lé, woe ju. Ya, nyang itu. Ka nasib tanyoe. Ayo. Ya Allah, berikan Jumat itu kepadaku dan untuk umatku, ya Allah. Lanjut Jibril. Lanjut Musa, yang khusus untuk umat Muhammad. Kalau tidak, ya Allah, berikan izin kepada saya untuk menjadi umat Nabi Muhammad. Lheueh keu Nabi lakèe idin jeuet keu umat Nabi Muhammad. Tanyoe bang nyang ka jeuet keu umat, tiep uroe talakèe teubiet. Jumaat han tatem jak. Betapa banyak kita inoe seumayang Jumaat tanyoe duek bak warong inan, tôb keudè biôk undang nyang bak keudè han tajak. Oh ya Allah ya Karim. Na nyang mantong lam blang, na nyang mantong lam lampôh tanyoe. Igob khutubah hai na lam lampôh, tarek keu rukok, bui jeungeuk keu dalam tamah. Na salah ikheun ngoh deh bui. Cut ngoh, cut ngoh apa adek mak ah? Ngoh ikheun deh bui tegogo. Lagèe nyan. Makanya ibu-ibu lôn tuan ban bandum, bila ada suami kalian tak mau datang salat jamaah Jumat, peugah. Meunyoe teungeut, peugah. Ayah jak bak Jumaat. Jumaat likot hana, Jumaat likot jih nyan hana, Jumaat likot jih nyan pih hana, nyoe Jumaat nyoe hana. Tanyoe ka tuha. Woe teuk maté, jak Jumaat, peugah lagèe nyan. Keu nyan, ha, unyak, meunyoe leumoh nak manat lôn ikheun kan, leumoh nak manat lôn, unyak, lôn jak intat. Cok seumpom lam grek jak intat ju keunoe. Keunte dah. Tapi cara yue kamoe nyoe, kamoe, meunyoe awak nyoe yue, bèk beungèh-beungèh. Kamoe pantang kamoe, ah. Bèk beungèh-beungèh, slow-slow nyoe cara yue. Tapi meunyoe beungèh-beungèh awak nyoe yue, abéh awak nyoe. Budak, ka tuha, nam malèe, meu'at aja. Yue gada kuda. Tek uk-uk, Jumaat hana. Nyang ka beudôh, ha, Jumaat mak kah? Jak kah? Kata ayu tak Jumaat kah, jak kah? Bèk lagèe nyan cara kalian. Kami cara baik-baik, cara gèt-gèt. Kalau cara lemah lembut kalian menasihati kami, teuadé kamoe. Jika lagèe nyan kamoe agam, betapa banyak suami itu yang sadar dengan sebab mendengarkan ucapan daripada istrinya. Sebab ureueng sadar nyoe bang beda-beda jih. Na nyang sadar ureueng nyoe jih deungon majlis taklim. Na sadar ngon deungoe dakwah, na sadar ngon sabab kalon ureueng mupok bak jalan, na sadar kadang enteuk ngon sabab na naseuhat bak jambo kupi, na sadar ureueng nyoe kadang-kadang ngon naseuhat daripada seorang istri, na naseuhat ngon keadaan hari-hari. Hana teuntèe tanyoe batin nyoe, ôk sama itam, tapi keadaan batin kita itu berbeda. Maka jih macam-macam cara sadar ureueng. Na nyang sadar ureueng musti dakwah dengan keras, han tateunak hai patéh. Na nyang nyan, na nyang musti slow dong. Na nyang musti sama-sama wayang dong. Lagèe nyan. Maka, teuingat lôn tuan, ada satu cerita yang jeuet nyoe supaya tanyoe nyoe jangan menjadi bangga hati. Ya, tanyoe yang mampu mensadarkan dan menyadarkan orang lain jangan bangga hati. Sebab ureueng nyoe hana saban mandum. Teuingat lôn tuan ada saboh cerita. Cerita karikatur tapeugah jua. Jadi, tiga angin sedang berdiri di satu posisi. Na lhèe boh angén. Lhèe boh angén. Angén ban lhèe, tapi lhèe boh angén. Na meutu'i keu nyan. Angén sepoi-sepoi, angén badai, angén putéh beuliung. Putéh beuliung, nyang putéh-putéh apa nan nyan? Ha, putéh beuliung. Nyang keu, ka kupeugah nyoe kon nyan, kon nyan cit kupeugah nyoe. Putéh beuliung, ha. Agak silap kau. Jadi, angén sepoi-sepoi aséng. Angén badai ngon angén putéh beuliung meudakwah awaknyan teuga lôn ka. Oh kon, teuga lôn. Ilôn kuteumé weng, anoe-anoe kupeuék. Ikah na anoe cabeueng kayèe kupeutron lôn. Peugah lé badai, tampông rumoh kupeuék, ikheun lé angén putéh beuliung. Ikah kapeuék, ilôn kupeuhambo. Abéh. Teungoh meudakwah-dakwah, deuh ikalon lutông, lutông, duriek nyan lutông. Lutông bahasa Indonesia jih peue lé? Lotong kan? Engkeu, lotong keu? Kera. Bukrek, kombuk. Ayo, lutông. Bak pucôk u. Kheun lé angén puténg beuliong, nyan lutông. Itu kera, siapa yang mampu menjatuhkan? Peugah lé badé, ilôn 10 minét meutumpôk u yup. Kheun lé puténg beuliong, oh, ilôn 5 minét teuadé. Ka jeuet kareuna kah 5 minét aci ujoe. Diék laju angén puténg beuliong watèe diputa aju. Lutông bai kalon angén puténg beuliong trok pane iti idong. Imumat watèe nyan bak pucôk u ngoi-ngoi kui palek keunan. Imumat. Nah, angén puténg beuliong iputa bak u, lutông makin kong imumat. Makin kong imumat. Akhirnya ibu bapak 5 minit berlalu, saboh-saboh teunapah angén puténg beuliong. Turun ke bawah, tak sanggup. Nah, ujoe kah? Ah, kalon lôn, bu. Lutông ka teuba u, teuba u. Trok badé. Lutông bai deungoe su badé cit ka peungalaman seb ih. Kon ikunoi palek babah-babah ikak bak u. Bak pucôk u. Nah, ya. Tiga. Bak u nyang ka jak bak tanoh. Lutông, lutông. 10 menit berlalu, namun lutông tak terjatuh ketika itu. Pada akhirnya mundur kedua-duanya. Ha, ék dah perut. Ikheun lé angén sepoi-sepoi. Lôn ujoe ilôn jeuet. Meupeukém di lawak nyoe. Ikah meualèh hai ka balek ka keuneuk peugot nyan. Duek kamoe nyang tiang listrik kamoe bot hai kamoe peugot. Peue lom ka? Saya coba. Ah, cobalah, cobalah. Coba. Iyue model melecehkan, menghina. Naiklah ketika itu angén sepoi-sepoi. Meunan trok bak lutông nyang phon ipoh lé sepoi-sepoi bak mata ilée. Na lhèe goe ipoh lé sepoi-sepoi watèe nyang keunong angén sepoi-sepoi bak mata, layé mata lutông. Layé. Hanya geunyoe je lutông. Peutamong angén sepoi-sepoi dari ureueng ipeuék bak kudok, ipeuék bak ulèe, ipeutron bak idong. Tanpa sadar lutông tertidur. Lagèe nyan teungeut lutông, lheueh jaroe, lheueh iku, lheueh gaki. Uheuh keu lutông, peu-uheuh ka u yup. Ka u yup, uheuh ka u yup. Itron angén sepoi-sepoi keudeh u barôh. Ya, angén puténg beuliong teuhah keu babah hai. Angén badé peugah puténg beuliong, talu dah nyoe. Tapi bèk tameungaku. Na awak nyoe kalon. Keu lé angén puténg beuliong, keuneuk angén sepoi-sepoi. Mungkin di bidang tampông rumoh, oh, awak nyoe tukang balé. Di bidang bak kayèe mungkin, oh, awak nyoe tukang buet. Tapi di bidang nyan, di bidang nyan, itu bukan kerjaan kalian. Nyoe buet lôn. Makna jih kalau tanyoe tadong bak posisi angén pat inoe, jangan merasa lebih daripada kekuatan yang Allah berikan kepada kita. Jangan merasa lebih dengan ilmu yang Allah titipkan kepada kita. Na kadang ureueng nyang miet ileumèe geujok lé Allah, tapi mampu menyadarkan ribuan orang adanya. Apabila tanyoe tadong bak posisi lutông nyang kiban teungku, pelajaran bagi tanyoe teungku, jangan terlena kita dengan buaian dan sanjungan daripada orang lain. Karena boleh jadi sanjungan yang dia berikan dapat menjatuhkan kita ke bawah yang paling dalam. Hinaan, hinaan, cacian, mungkin kita masih sanggup bertahan. Geuhina tanyoe lé ureueng laén, mungkin mantong bisa tabertahan. Ikheun keu tanyoe, dikhianati tanyoe, mungkin kita masih kuat untuk bertahan. Tapi betapa banyak daripada kita yang tenggelam. Kan droe mandum nyang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dalam ya. Ayu, Jumat, ayu jak lakoe Jumat. Beugèt-gèt yu cara jak Jumat. Ah, geuh nyan. Dan lakèe meu'ah bak lakoe jinoe nyang paleng mangat cit uroe Jumat. Watèe uroe Jumat na, nyang keunan lakèe meu'ah. Nyoe padit uroe kon Jumat. Nyoe uroe nyoe peue? Senin malam nyoe, trép that mantong Jumat. Jumat nyoe singoh, preh ju lakoe woe masjid, kon ilat. Preh ju lakoe pintoe nan beukeumah biu. Tanyoe bang, nyoe meunyoe item lakèe meu'ah inong bèk moyang-moyang. Lagèe nyan tabuka pintoe, takheun, "Assalamualaikum." Nangka nyoe meunyoe tawoe Jumat jih teuadé lagèe guni padi nan. Ikeu TV nan. "Assalamualaikum," takheun. Kan na jih likot pintoe, "Waalaikumsalam." Umpama, umpama, umpama lagèe nyan. Isu nyoe jaroe bak tanyoe, peumeu'ah desya lôn ayah hai. Nyan cok u bagah, bèk muayang. Tanyoe agam kadang muayang. Aléh, peumeu'ah-meu'ah. Kupi kali kaboh. Eunteuk kupi cok ju ilèe. Peumeu'ah desya lôn ayah hai. Kah peumeu'ah cit desya lôn, pakon kah uroe nyoe keumeumeumaté. Eunteuk langkah nyoe ko. Keuneuk puasa bang lakèe meu'ah, akhirnya. Meunyoe na jak Jumaat. Meunyoe lakoe lôn hana jak Jumaat kiban Teungku, watèe gob ka iwoe seumayang Jumaat, peugoe lakèe meu'ah ju bak jih. Kadang ngon nyan teuk sadar. Gob ka abéh woe Jumaat, lakoe nyoe teungeut, peugoe ju. Ayah hai. Ayah hai. Peumeu'ah desya lôn ayah hai. Kon teukeujot dai ha? Hantom nangka nyoe. Meu'ah peue kah? Ka kuniet ngon até lôn, tanyoe lôn preh tanyoe woe Jumaat. Na tulông meu'ah desya tiep uroe Jumaat, nyoe puasa ka trôk. Mai tanyoe hana tajak, keu inoe ju. Peumeu'ah desya lôn. Kadang ngon nyoe sadar lakoe tanyoe Jumaat ukeue awai jih ngon teungku khatib trôk. Antu oh tanyoe ha. Pandai-pandailah kalian. Insya Allah, banyak istri itu saleh karena suaminya, dan tak sedikit suami menjadi saleh juga karena istrinya. Iya nyan. Jadi meunyoe tanyoe meupaké ngon lakoe, pajan tapeusaleh lakoe, tanyoe pajan lé peusaleh, salehah inong tanyoe. Tadi peusalah-salah sabe, salah kah, salah kah, mak kah, ayah kah, nyang nyan buet tanyoe. Ma pajan, pajan, pajan. Nyoe puasa ka trôk, jaga tutur kata kita, jaga emosi kita. Emosi lam buleuen puasa nyoe sama ngon emosi tanyoe jak bak jalan bang pakai kendaraan. Kendaraan tapakai bak jalan bang, emosi kita luar biasa ketika itu. Sama ngon lam puasa singoh. Lam puasa emosi itu memuncak. Apalagi meunyoe hana musém-musém ujeuen. Tanyoe seuuem, pruet deuk, tenggorokan haus, ma han bagah ilap tanyoe. Nyoe tanyoe ibu hék bak dapu. Ilakoe bagah-bagah ma beungéh han ilap tanyoe. Hai, adeh tu ujeuen nau. Mana jadeh tu, ma. Mai nyan. Jadi itu. Ya, ya. Itu. Yang pertama, yaitu Jumat itu lebih pahalanya diberikan oleh Allah kepada umat Nabi Muhammad dibandingkan 70 tahun umat Nabi yang lain berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, bulan Ramadan. Bulan Ramadan nyoe ibu bapak dan bandum ialah bulan yang mana geupeuamphon desya tanyoe lé Allah Ta'ala. "Man shama Ramadana imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzambih." Barang siapa yang berpuasa di bulan Ramadan, ikhlas karena Allah, tanpa ada unsur paksaan, imanan, penuh dengan keyakinan, tanpa ada unsur paksaan daripada orang lain, ghufira lahu ma taqaddama min dzambih, Allah ampuni segala dosa yang pernah dia lakukan. Tapi ingat, desya nyang geupeuamphon desya nyang meukait ngon Allah Ta'ala. Hana ngon desya nyang meukait ngon manusia. Meunyoe utang hana glah bang. Bèk nanti lôn ka lheueh puasa ka geupeuamphon Allah Ta'ala, hana nyan utang bayeue. Ai kan? Meunyoe meusangkot ngon gob, bayeue. Lagèe nyan jih. Desya tanyoe meusangkot ngon Allah Ta'ala geupeuamphon karena puasa. Puasa nyang toh Teungku, yang mampu mengampuni dosa dan kesalahan kita. Pertama, puasa yang kita lakukan itu cukup syarat dan rukunnya menurut ketentuan agama geutanyoe. Sebab puasa tanyoe nyoe han sép teundeuk ngon grah mantong. Kalaulah seandainya ibu bapak teundeuk ngon grah dinilai puasa, ayam yang tukang teungoh karôm boh juga berpuasa. Hana ipajoh sapeue, hana ijeuet sapeue. Maka tanyoe nyoe beda. Na niet, nawaitu shauma ghadin an ada'i fardhi syahri Ramadhan. Ramadhan ni. Ramadhan ni. Ramadhani. Kamoe Ramadhana dulu, Ramadhani. Pakon Ramadhani? Ramadhan itu isim tegas saraf. Tegas saraf itu dengan alif dan nun zaidah. Tetapi tegas saraf ketika itu, wah, apabila Ramadhan itu diidhafah, idhafah. Berarti tabaca inan Ramadhan, ha, Madhani. Kamoe nangka nyoe Teungku Ramadhana, kiban Teungku? Ramadhana, Ramadhana ju. Nyang Ramadhani, Ramadhani ju. Kiban lagèe nyan Teungku, apa kiban keu lagèe nyan ju? Ma nyang bèk toh Teungku, nyang bèk bandua. Ramadhana ni. Ya. Sama lagèe Maulud ngon Maulid. Toh beutôi? Dua beutôi, maulud pi cit, maulid pi jeuet. Nyang bék mauliut. Nyan deuh. نويت صوم غد عن أداء فرض شهر رمضان هذه السنة لله تعالى. Sengaja kami puasa, sengaja lôn puasa singoh uroe daripada menunaikan fardu bulan Ramadan wajéb ateueh lôn karena Allahu Ta'ala. Nyan niet ngon até tanyoe inan. Nyan niet ngon até tanyoe. Jadi, kita besok pagi menahan diri daripada sesuatu yang membatalkan, toh yang membatalkan puasa. Sebahagiannya memasukkan sesuatu pada rongga yang terbuka. Sesuatu inoe umum, kakak. Silang, nyoe silang, nyoe silang sesuatu. Jaroe sesuatu, mikrofon sesuatu, peumantong sesuatu, memasukkan sesuatu pada rongga yang terbuka, batal puasa kita. Mana rongga yang terbuka? Idong, linyueng, babah, wabah diyu. Keu nyai lé. Tanyoe taculok silang lam idong. Na bateuk? Bateuk. Tanyoe lam puasa hana buet laén. Cit hana buet laén tanyoe, taduek bak kursi taculok-culok keu silang. Hana buet laén. Keuneuk-keuneuk beureuséh na tabeutôi-beutôi nyoe. Kiban bateue puasa. Berarti hanjeuet takurek idong lam puasa, Teungku? Hanjeuet. Hanjeuet sampai batasan khaisyum. Meunyoe inoe kurek laju. Bék kuto nyoe. Bék nyoe ijo idong. Hana kurek-kurek. Jak bak keudè. Cik, ijo dah makcik, ah. Puasa, puasa. Dibaneng nyan. Ikon lagèe nyan. Islam itu mengajarkan penganutnya bersih. Islam itu khalis, bersih. Ia mengajarkan penganutnya itu untuk bersih. Apa ya, Haji? Beugleh, ti. Bék kuto. Makai dalam agama tanyoe ibu bapak na siwak, sikat gigi. Pakai kayu Arab kah, kayu siwak. Na pakai sikat gigi. Peue faedah daripada siwak? Agar mudah roh keluar daripada jasad. Salah saboh fadilah tanyoe bersiwak, yaitu mudahnya roh keluar daripada jasad. Ketika badan tanyoe gleh, tuboh tanyoe gleh, pakaian tanyoe gleh, teumpat éh tanyoe gleh, watée nyan kadang geucabot nyawöng lé Allah Taala, kakak abang droe ban bandum, maka mudah roh keluar daripada jasad ketika itu. Geuhnyan jih, maka pakaian, akan pakaian tanyoe gleh, teumpat éh usahakan beugleh, bantai tanyoe sigoe-goe adé. Han lôn dijeuet adé, Teungku, ka lôn lé gob malée lôn, Teungku, kon seribu pulau lé, cit ka jeuet keu pulau ju bantai ya, Teungku. Kiban, Teungku, malée lôn. Peue malée? Bak soe malée? Bak tetangga lôn, Teungku, tetangga nyan lagée nyan cit bantai, peue malée? Ama. Adé ju ikot rumoh nan péh-péh ju kayée. Na goe kheun kak laén dak bantai kah, bantai kah gét dak? Sama adanya. Bukon mesti barô, bersih. Nyan jih. Tilam sigoe-goe adé. Nyang keulumbu seulama jeuet meugantung inan ka jeuet ploh. Nyoe nyamok kadang-kadang ka beuo idong inan. Nyoe kon jak buka-buka ayo nyoe kon, lôn tujuan lé nyoe kon supaya tanyoe bisa gleh. Apabila lam keulumbu nyan tanyoe maté lam keuadaan mudah roh keluar daripada jasad. Meunai jih. Cok keulumbu rendam ngon su ka bangi biuk ikat balek geuh nyan. Bèk buo cit lagèe nyan. Nyan yue teumpat éh ha peugleh. Geutanyoe sabab ka tabiat aneuk ureueng Aceh cit ka lagèe nyan, peue mantong yue teumpat éh. Leubeh watèe meu-u, leubeh watèe koh padé, guni, guni, guni keunan cit. Ya kalon nyan, beusoe tot leumang keunan. Lam keunan taculok. Dumpeue keunan, trok bacuan kué bui keunan tapeutô. Dumpeue keunan, cu jak kalon, cu jak kalon. Ukuran meunyoe meulinggai tanyoe, maté gob bak peukeumah tanyoe. Teungoh bèk lé lagèe nyan, pinah, bang. Pinah, kakak. Beugleh-gleh tanyoe. Nyoe bajèe-bajèe watèe aneuk-aneuk tanyoe mantong ubit, oh nyan padit le lam lamari tanyoe, lamari tanyoe. Mantong tatinggai jinoe. Lamari kon saboh di rumoh tanyoe peunoh ngon lamari, tapi kon bajèe ija brok mandum inan. Nyoe trok bak bajèe aneuk tanyoe nyang tuha jinoe jih ka na aneuk ka meucuco lom. Mantong tapakèk ah. Nyang peuduli bajèe cok, nyoe keuh nyan bajèe yah kah, bajèe yah kah nyan. Boh keupeue nyan? Nyang teupakèk han cit. Cok pasoe lam guni, mè likot moh, peuduek bensin di otot. Hanjeuet tatot pakaian Teungku, jeuet cit bèk tot. Pasoe lam guni, press beugèt, kuhuru, tanom. Hanjeuet tanom Teungku, baca Samadiyah piôh. Kadang meusti baca Samadiyah jih. Nyek-nyek dah nyoe. Gèt nyan jih. Nyoe, kalon keuh. Dum lamari di rumoh tanyoe, tapi sia-sia. Singoh peureulèe, singoh peureulèe. Kon nyan alasan tanyoe? Singoh peureulèe, ha. Singoh peureulèe, ha. Meuninggai tanyoe hana peureulèe, ha. Iya kalon. Nyang barô bloe tu nyang kalaupun na mantong nyang barô, nyoe lagèe agak-agak lôn tuan ban bandum. Kalian yang sekarang sudah besar badan kalian, yang dulu sebelum nikah kalian langsing, lheueh meukawen langsung. Peue sagoe timang, na bajèe kadang nyang hana itreun lé bak awak nyoe. Maka peue awak nyoe keubah hai na lamari nyan. Jok bak adik-adik sepupu tanyoe. Masih banyak orang yang membutuhkan pakaian kalian itu. Nyang pakaian sot-sot dipakai tiep uroe. Mantong ramé syedara tanyoe nyang na di Aceh ho, bahkan di gampông tanyoe. Hôi beugèt-gèt. Dek nolé, ikam nyoe kak jok bajèe ka tem sôk. Tanyong ilèe. Untuk bèk tajok bak ureueng nyang le bajèe. Dek, bajèe kak na watèe gadih-gadih kak dilèe na, sabab kon peulaén do, jinoe kak ka tumbon, lheueh meukawen ka kalon keu badan kak, ka peue sagoe timang kak. Roh nyan M ukuran bajèe kak, jinoe kak double XL. Dan kak sôk lé meunyoe kak jok keu kah, katong. Ha, geuh nyan. Jeuet cit kak, jak u rumoh kak, kapiléh ju nyang cocok bak kah. Bèk nyang cocok bak tanyoe tajok keu jih. Nyang cocok bak kah kacok ju kah hantu. Lagèe nyan, na manfaat. Sabab inong kon jih kan beda-beda. Na nyang pijuet lheueh meukawen tumbon. Na nyang tumbon lheueh meukawen pijuet laju-laju. Na lagèe nyan jih. Na nyang lheueh meukawen pijuet, trok meukawen pijuet. Cit lagèe nyan jih. Na nyang kadang-kadang tumbon lheueh meukawen dia ti hana turun-turun, turun masoi. Cit meudeh lagèe nyan. Nyan bagi abang-abang lôn tuan nyang peurumoh tanyoe tumbon. Kon nyoe maksud jih kon nyang tanyoe ubit. Tanyoe 40 kilo, jih 80 peuet. Meunyoe teukeudi sakét kon jra dak tanyoe, ah. Nyoe meunyoe lagèe nyoe keuadaan inong tanyoe, bang, mita grek saboh. Teukeudi sakét singoh mangat biôk lagèe nyan. Hai dayah tingku, ah. Yakin keu awak nyoe. Itanyoe nyang ék tabeuôt, kapasitas tuboh tanyoe. Meunyoe nyan singoh baki tabeuôt teukeudi sakét. Teukeudi seusak nyan beh 80 peuet peue, meukonta hila aju ngon talo. Oke, cuba ujoe. Mita gak-gak baru saboh peusiap. Nah, lagèe nyan kakak. Ya kan? Nah, pakaian-pakaian tanyoe biôh nyan jok. Ah, lagèe nyan. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dah lah ya, kembalilah kita ke persoalan dasar kita tadi. Tuh, kurek idong. Beubeureuséh tanyoe, beugleh tanyoe, ha, ya. Beugleh tanyoe di rumoh, beugleh tanyoe di luwa, beugleh tanyoe dalam kama. Insya Allah, ngon demikian mudah roh keluar daripada jasad. Gatai geulinyueng Teungku, kiban gatai linyueng. Linyueng korek. Ipeugah lé gak bateue Teungku, batal apabila sampai kita korek itu kita masukkan keutumbal nani pun nani, ya. Keutumbal. Alah, pokoknya nyang keu nyan. Tak apa, tak na bateue iman tanyoe na teupeue nyan. Takut. Bèk sampai trok bak teumpat raya su kon na. Na teumpat di taputa geulubuk igon tui, geulubuk igon. Biôk taputa pi rayeuk tui. Itu batasan batinnya. Ha, meunyoe inoe teun ju, ha, kuék lagèe nyoe. Bak kon peulaén, meunyoe gatai geulinyueng hana peue tapeuteun. I babah nyoe dilèe. Peue tapeuteun lah. Lagèe nyan. Jadi, memasukkan sesuatu pada rongga yang terbuka itu nantinya batal puasa kita, bateue puasa tanyoe. Yang lain mungkin ka disurah lé gurèe-gurèe tanyoe yang lain. Kemudian, keluar daripada kata-kata ain itu, yaitu zuk, rasa. Apabila kita itu, nyoe kata-kata ain nyoe ditubit kata-kata zuk, rasa, rasa tak batal puasa kita. Nyoe contoh, contoh ibu bapak ya, nyoe contoh. Tanyoe taujoe kulèe, taujoe kuah, kuah. Kon lagèe nyan taujoe bak ujong lidah. Taludah. Abéh taludah. Teurasa keueung bak rukung tanyoe, bateue puasa peue han? Ha, kan, nyang ka? Nyang ka tapeuna buet. Itu rasa, bukan kuahnya. Kuah ka yakin tanyoe abéh nyoe keueung meuleukek bak rukung tanyoe. Kiban Teungku, han bateue. Cit kalon teuk lam kitab I'anatut Talibin. Dan tanyong surah bak gurèe-gurèe tanyoe nyang na inoe lom. Itu zuk, rasa. Bèk enteuk ban taujoe kuah, cuk taludah. Ka abéh taludah kuah, meunyum keuh Allah mak ka bateue puasa. Kamoe deungoe aweuek ju ujoe kuah. Sira kureueng biôk. Lawok lé. Biôk teuk. Lhèe goe ujoe. Tu kuah. Ka troe jih. Kan nyoe. Zuk. Sebab nyang paleng mangat buka puasa lam puasa, oh inong. Hana soe teupeue, sabab meu'en cit bak dapu awak. Jadi cit, meunyoe kapasitas tanyoe inan, na mudah tapeubuet. Ya kan? Lagèe tanyoe cok péng. Apabila tanyoe sidroe bendahara, mangat sabab cit tanyoe inan. Lagèe nyoe cit beutôi buka puasa. Tanyoe inoe cit bak dapu buet tanyoe. Hana soe curiga. Meunyoe agam meukarat meubuka bang. Siat-at tajak bak dapu, siat-at tajak bak dapu, nyan bèk gob laén aneuk tanyoe curiga keunan. Nyoe peue ka nyang lek-lok dak? Nyoe keuneuk-keuneuk itu bok tang puasa nyoe. Aneuk tanyoe curiga dak nyan. Tabuka sangé takalon nyang hana cit nan ungkot-ungkot teuk, putôh uem biôk teuk. Buka kosmoh bu hana, tabuka kulkas boh tomat nyang na meukoh hai tamuak boh tomat. Meukarat ayo. Tajak bloe mi malée tanyoe. Tayue bak aneuk takot ndeuk ipeugah bak nèk i. Na dua taju ni mah. Agak meukarat tanyoe buka puasa. Apalagi nyang piep rukok. Piep rukok meukarat cit buka puasa nyoe. Nyan teutarek rukok, nyasak rukok tadi. Taun idong birok idong. Serba salah nyoe mah. Lam kama tamuta, lagèe nyan habéh teutarek gulubum ibuka pintoe lé aneuk tanyoe. Asap lam babah. Takeuneuk peugah teubiet takot sigoe ngon asap jih teubiet. Ureueng nyoe. Taun itu birok idong. Trép tapeuteun maté mata nyoe. Serba salah, paléng keu takheun bak aneuk tanyoe. Kan YouTube paléng kon lagèe nyan. Tu asap rukok. Tapi nyang mangat buka puasa inong. Tapi walau inong nyang paléng mangat buka puasa, nyang ramé hana puasa lam buleuen puasa, agam. Nyang ramé tem qadha puasa inong. Cuba perhati. Ya kan? Tanyoe agam nyang ramé buka puasa, meunyoe musém blang lam puasa, oh ya Allah ya Karim. Nyoe tanyoe na blang inoe. Ih, hana imé watèe beungoh, malam ya intat. Peungalaman teungku hantom kumublang lôn. Awak peugah. Poh 4 beungoh ijak ju. Lam pluek aku rayeuk ai beutôi. Itandong binéh ateueng na. Pakon takalon uroe teuga dak keureuja. Kiban han lagèe teuadé lé bak binéh ateueng bunga, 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 bunga. Tikoh rot ateueng ikalon digeulanteue nyan. Iya jih. Pluek aku meunyoe intat malam nyan. Ha, kon akai-akai jameun nyan. Itu. Abang bapak ibu mandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dah ya, zuk rasa tetap batal. Makanya tanyoe kon jeuet tacôm. Kueh jeuet tacôm. Walaupun makruh dia membangkitkan selera makan kita, kan, kan? Cuma aneuk miet teungku na bateue. Han. Mai bateue. Entu bak silap matanya. Tapi dulu ada dua orang pemuda, ada seorang pemuda datang kepada sahabat. Ini yang muda-muda ni, yang muda mantong. Khalifah, nyoe. Lôn keuneuk tanyong bak khalifah. Muda, muda. Bak meukawen dong. Meunyoe lam buleuen Ramadhan nyoe, khalifah, tacôm inong tanyoe na bateue puasa tanyoe, batal. Kheun lé khalifah. Bateue, bateue. Jeuet lah bateue, bateue keuh. Oh, keuh meunyoe bateue. Hana ijak u laén. Dudoe trok ureueng tuha, na umu 65. Ha, keubiôk-biôk keunan khalifah. Lam puasa meunyoe roh teucôm inong tanyoe na bateue khalifah. Hana, kheun lé khalifah. Meuilap dan aneuk muda. Pakon lôn na bateue? Pakon nyang wa hana bateue? Kheun lé khalifah dia kan. Na saban kah jih? Pana saban jih kah ureueng jih? Hana tu'oh jaweueb lé, kon peulaén kon hana tu'oh jaweueb, kah teugantung jih ka laén. Dai cut na mapeue keu. Dai cut na ngon inong peue lom ka 65 paki lom ah. Hana tu'oh piléh. Ikah enteuk laén, kah muda dong, hana isa. Ah, nyan, ka beutôi. Nyan beutôi. Oke, nyan. Jadi, makanya contoh aneuk miet na sebagian gok peugah kon cum teuka that cum aneuk miet bateue puasa tanyoe. Tuh na. Kemudian lam puasa bèk peumeu'en puasa. Nyoe na istilah tanyoe jak peumeu'en puasa. Hana payah peumeu'en puasa, kon aneuk manyak puasa nyan. Hana payah peumeu'en. Kon tapeumeu'en puasa seubeutôi, tajak tinggai pahala puasa bak gob. Nyan tajak meu'en bak jalan dak teutot, ju jalan ban saboh nyan. Deuh ureueng nyang agak meulaén bak mata tanyoe teuk. Ôk gohlom ikoh, misé ban misé, janggot ban janggot. Padahai umak, pakoh hana ikoh ôk. Lam até tanyoe. Anco dak gob bang ah. Nyang keu bak ôk keu ribu ah puasa tanyoe. Kok hana meupeue ah. Maka leubeh gét bang dalam buleuen puasa nyoe, kalau bisa dak jeuet leubeh gét lam buleuen puasa nyoe, bèk teubiet tanyoe. Kakak-kakak teubiet bak keudè siat dong, jak meubloe dong. Nyoe padit siôn, nyoe padit sikilo, nyoe padit siôn, nyoe padit sikilo, nyoe padit siôn, nyoe padit sikilo. Padit siôn, padit sikilo, padit sikilo, padit siôn, padit siôn, padit tumpu. Ka habéh. Kali di pasar lam kantong, jok kira mandum padit. Jok péng, wow. Bèk trép dak inan. Takheun keu gob tu. Tinggai puasa nyoe inan. Mai lôn meukat teungku kiban bèk trép inan, kutinggai nyan teungku habéh cok gob. Itanyoe nyang meukat bèk tapeuduli keu gob. Tanyoe nyang péng tanyoe nyang teuseut dong, nyoe padit sikilo. 12 ribèe. Nyoe padit, 25. Nyoe padit, 13 ribèe. Nyang nyoe meunoe, kon ka kupeugah 12 ribèe noe. Ikah peugah teupeue kah? Lakoe tijih na iwoe na kateupeue kah? Ilôn hana kuteupeue masalah nyan, kuteupeue nyoe 12, nyoe 18, nyoe 25. Gét nyan jih. Bèk tem. Hana imeubloe lé bak tanyoe teungku. Kalau hana item meubloe bak tanyoe, na ureueng laén nyang tem meubloe teulaén jih. Ramé ureueng laén. Nyan keucewa kita. Na ureueng laén nyang gét-gét geuyue meubloe bak tanyoe lé Allah Taala. Nang tong awak nyoe. Mapeue ka lheueh kuujoe lagèe nyan teungku, trok seupôt teungku hana ureueng meubloe teungku. Meusikrak kuweh hana lagot teungku. Bèk kupuwoe mandum. Cit hana raseuki tanyoe watèe nyan. Cit lagèe nyan jih. Nyoe raseuki tanyoe sabé, bagah that kaya, bagah kaya, bagah beungèh gob. Bagah beungèh gob, bagah maté tanyoe. Lagèe nyan. Lagèe nyan jih. Ha, paksa bi wa. Paksa. Nah, kayaknya bapak-bapak tuan mandum dak jeuet kalau seandai na jambu tanyoe na rangkang lam blang, lam blang atau lam puasa tanyoe. Bèk teubiet-teubiet. Nyang leubeh gét, nyang paleng gét, supaya bèk tateubiet-teubiet, éh-éh na rumoh. Beungoh éh ju. Leuhô beudôh. Seumayang leuhô éh lom. Asa beudôh. Seumayang asa éh lom. Kai musoh trompet meuseujid beudôh. Aman tanyoe. Mah hana bateue puasa tanyoe, pakai mah bateue mah. Éh. Na gadoh akai tanyoe. Éh ju keu nyan. Beungèh inong lôn teungku, beungèh inong karena hana tajok péng. Jok-jok péng, bak beungèh hi. Inong tanyoe beungèh keu tanyoe teungeut kon karena hana péng, gob ai bu kan? Cuba meunyoe na péng geujok lé lakoe tanyoe bak tanyoe 5 juta, 6 juta geujok lé lakoe tanyoe untuk beulanja lam puasa. Teungeut lakoe tanyoe, na beungèh tanyoe? Ha, na deungoe, na deungoe, na deungoe? Ha, keu? Kami tak mengapa kami lelah. Hana masalah kamoe teubiet bak keudè jak mita jih, jak mita nyoe. Tapi na cash money. Lagèe nyan, nyoe péng meusineuk hana ijok. Beungoh sampai cowok, mangat asoe nyoe. Meukan peuleupeue u bak kudok ada puduk. Sing dong awak nyoe. Nyan jih. Coba berikan uang. Tanyoe keluarga kecil 2 juta. 2 juta mo tu. Nyoe. Ah, belanjalah. Keluarga kecil. Tanyoe sidroe, aneuk tanyoe sidroe, jih sidroe. Mapeuleueh that. Belanja kueh paling dek mau bèe bloe kueh. Jih dua keu, tanyoe dua keu, aneuk sikeu, aneuk pih hana habéh, dibabeh mak ai. Makanya jih, kecuali congok dah tanyoe, dumpeue dah bloe. Rujak beuna, wicar beuna, kemudian acar nanah beuna, kueh beuna, es campur, es telor beuna, dumpeue na, meutumpuk ateueh meja teuh, teuh meubuka teuh adé keu inan. Nyang laén. Coba peue nyang mampu tapajoh dong. Pruet tanyoe hana teuga jih, pat na, peunoh dah. Keu nyan. Kiban cara teungku nyoe kamoe hana péng teungku, kiban cara teungku. Geuh nyoe bang, seubeutôi jih seubeunarnya. Nyoe trik nyoe pernah lôn alami dan pernah lôn peubuet. Dan nyoe pun lôn diajarkan lé ureueng tuha-tuha cit di gampông. Geuh nyoe. Nyoe puasa ukeue boh, puasa nyoe hana sempat lé, hana sempat lé. Bak 3 minggu teuk, pada sempat péng 3 minggu. 3 minggu pada sempat. Teurobée tu wajah robée. Nyoe untuk puasa ukeue. Lagée nyan woe seumayang Aidil Fitri, malam Aidil Fitri mita céléng saboh tanyoe. Céléng. Lagée nyan jih. Peugah bak inong tanyoe, nyoe céléng khusus untuk buka Ramadan. Malam Aidil Fitri bloe, woe Aidil Fitri, pasoe ju. Tanyoe umpama jih keuluwarga agak rayeuk bacut, pasoe 10 ribée siuroe atau 15.000 sehari. 15.000 sehari. Nyoe uroe nyoe umpama 10 ribée tapasoe, umpama tanyoe na péng 10 ribée. Tapasoe 10 ribée siuroe. 10 ribée tapasoe siuroe. Na péng 50, tapasoe ju 50 keunan. Taconteng kalender tanggal na 5 uroe. Berarti céléng tutang bak tanyoe 5 uroe hana payah pasoe. Muphom ma? Ah, singoh beungoh hana payah pasoe, tinggai kalon-kalon nan tok mantong 2 uroe teuk utang balum. Lagée nyan jih. Oh, uroe nyoe na meuteumé 100.000. Conteng umpama jih, 80 kita isi. Lapan malam tapasoe, lapan boh teukalender. Pakai kalender jih, hana betah hana pakai kalender. Bak tuwoe nyoe, buet utang tuwoe nyoe. Lah ya? Oh, nyoe ka lhée uroe hana tapasoe berarti. Lé 3 hari tak kita isi. Nyoe ka lewat tanggal. Nyang teupasoe tanggal 12, nyoe ka tanggal 15, gohlom jih tapasoe-pasoe lom. Berarti ka lhée uroe hana teupasoe. Kiban? Berarti tanyoe tutang bak céléng. Mita singoh nyoe na péng 30 singoh, pasoe ju sigoe, conteng lom hinoe likot nyoe. Tutang 10 ribée teuk, pasoe 10 ribée baru. Sigoe-goe céléng tutang bak nyoe, sigoe-goe tanyoe tutang bak céléng. Bék cukéh céléng nyan sampai puasa. Malam meugang, duek inong tanyoe ikeue, tanyoe ikeue. Peuduek inan. Potong bebek angsa kita. Nyoe kalau 10 ribée siuroe. Péng nyang hana teuduga-duga, ya. Ya kan? Ah, ikah duek inan, lôn duek inoe. Ah, kah mat iku, lôn mat aku. Sampai bebek angsa kita. Reu, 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 prak taplah. 360 hari, 3 juta 600 ketika itu. Potong 30. Potonglah. 3 juta setengah ada peugah. Lé 3 juta setengah. Lagée nyan taplah cok péng 3 juta setengah nyan yue bileueng bak inong tanyoe, ah, ka mat ju ikah. Nyoe beulanja mulai dari siuroe puasa sampai 30 puasa. Bèk lakée-lakée lé bak lôn, lôn keuneuk ibadat lam puasa nyoe. Ibadah baki, keuneuk ibadah éh. Jadi hana sibuk tanyoe, bang. 11 buleuen Allah memberikan kita tenaga dan boleh memakan sesuatu untuk mencari nafkah untuk sibuleuen han ék tanyoe. Meunyoe kon lagée nyoe cara, meunyoe tanyoe na gaji umpama jih sibuleuen 3 juta, umpama jih sibuleuen 3 juta, apa salahnya 300.000, 10 ribée siuroe, 300 ribée. Lah meunan, peuteun até nyan. Ka putôh dak umpama jih deuh céléng nyan, bèk kalon keunan. Na ureueng tunggée utang, deuh keunan, bèk keunan jih. Bèk kalon keunan, bèk kalon keunan, bèk kalon keunan, bèk kalon keunan. Nyan takheun. Ini lagée nyan jih, peuteun. Di ketika sanggup kita menahan, malam mak meugang, mangat até tanyoe, bang. Nyoe bagi adik-adik nyang ban-ban meukawen, dek, lagée nyoe cit mangat, ya. Cuba ujoe. Hana susah dalam buleuen puasa. Teukeudi jak taraweh tanyoe mangat, hana meupikiran dalam buleuen puasa, ya. Ha, sabab enteuk meunyoe teukeudi keuluwarga keucil na 20 ribée siuroe ka na péng 6 juta, tinggai tapeugah bak inong tanyoe, nyoe ka bloe ju bajée kah, ka bloe bajée aneuk sigoe. Ma bajée lom nyoe teuingat ka bloe, nyoe hana ka keu bèk lé, kutok lam guni nyan tong. Bak payah cit inong teuingat keu lakoe, payah. Lam siribée sidroe nyang teuingat keu lakoe. Nyang pih meusoe-soe teuma. Cit bajée jih nyoe ka lam lamari na bajée tanyoe. Lhée boh tingkat, peuet boh tingkat bajée jih, tingkat iyup nyang keu nyata tanyoe. Cang meugantung-gantung keu bak angeue inan. Ha, sigoe lagée nyan. Nyan lagée nyoe cara jih dek. Cuba ujoe, cuba ujoe. Meunyoe puasa nyoe teungoh hana bisa lé, ma tanggong dak bagi 10 ribée siuroe, 70 ribée. Tinggai peugah bak inong tanyoe, bak inong tanyoe. Peue tinggai tapeugah? Lé, lé. Mau lé. Nyoe 4 juta, nyoe 3 juta 500, atau nyoe 4 juta, atau tapeusapat 5 juta, berarti na teumé tanyoe 5 juta, kalau 15 ribée siuroe na teumé 5 juta leubeh kureueng. Nyan peugah bak inong tanyoe. Nyoe péng bak kah mandum. Ilôn nyang kuteupeue watée mubuka rukok Panamah saboh. Atau rukok Samsu saboh. Ilôn nyang kuteupeue Samsu beukana TTP saboh. Titik. Tiep mubuka na Samsu inan. Tiep mubuka na Samsu inan. Nyan bang, hana payah tanyong, tiep mubuka na inan teupeuduek. Tiep mubuka na teupeuduek. Tiep mubuka na teupeuduek. Tuwoe jak bloe, takot aduek. Nyoe lagée nyoe aman nyoe. Ibu-ibu nyoe item saja nyoe. Baru ureueng dayuh peugét meulayang. Boh leugong lé, leugong-leugong ilawok. Nyoe uroe nyoe kueh lapéh ka boh na masalah hai keu ni. Nyoe sapeue tan le teuma peue lakée. Kaboh sate biôk, kemudian kaboh beururum biôk, nyoe péng hana. Meukiban hai lah. Maksud jih kan bukan maknanya uang itu segala-galanya, tapi kita perlu tahu segala-galanya kehidupan dunia pakai uang. Memang péng kon segala-gala jih, tapi segala-gala jih dunia pakai péng. Tajak seumayang pakai péng nyoe, ngon blah bajée, ngon blah ileue. Meunyoe hana ileue, hana bajée, tajak seumayang, seulamat nyoe nyan. Bulat keudadong inan, seulamat. Pasong, ipasong lam karton, ikirém ho. Beutôi. Geuh nyan jih. Abang, Bapak, Ibu, tuan mandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dah kan? Itu lam buleuen puasa. Tanyoe, kemudian dalam buleuen puasa nyoe, Bang, dalam buleuen puasa ya, Syaitan nyang paling toe ngon tanyoe bang lam buleuen puasa dua boh watée. Nyang paling dekat syaitan dengan kita, maka berhati-hati kita di sana. Pertama, di ketika tergelincirnya matahari. Kon na bak watée mata uroe ka tergelincir poh 12 lewat sampai poh 2, nyan syaitan toe ngon tanyoe bang. Meunyoe tanyoe mantong lam blang, ilung jeureunéh takalon. Meu-uet tanyoe. Inong keu hidayah tanyoe lé syaitan disah bak até tanyoe. Ka buka aju, ka buka aju. Ikah peureulée péng, ka teuma ka keureuja, jih keuwajéban kah di rumoh, jih bajée aneuk gohlom ka bloe, bajée inong gohlom ka bloe, eunteuk pok-pok inong kah bak kah, eunteuk hana mangat até kah, keupeue guna kah puasa, até hana mangat. Ka buka aju, Tuhan maklumi keuadaan kah, hana beungéh Tuhan keu kah. Kah sabab ureuëng hana. Inan keunoe takalon wie, takalon uneuen hana ureuëng taseunom ju lalueng sigoe. Buok, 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 buok. Ka troh tateungoh. Lheueh tajieb ié meunyeusai tanyoe. Allah ya Tuhanku, biôk teuk puasa, padahai ka poh siteungoh lhée biôk teuk pernah kuteun qada na cit teungoh pakét. Maka troh ka keuh. Troh ka keuh. Lagée nyan. Maka watée-watée lagée nyoe bang dak jeuet, dak jeuet. Dak jeuet. Watée-watée lagée nyoe, nyoe dak jeuet ya. Watée keureuja lagée nyoe tanyoe meunyoe na keureuja lam blang, poh 7 tajak, poh 11 beukana tanyoe di rumoh. Atau poh 6 tajak, poh 10 beukatawoe, supaya seulamat puasa tanyoe. Meunyoe han-han seulamat bang. Lôn keureuja bangunan teungku kiban. Keureuja bangunan lagée nyan cit. Jangan dipaksa. Meunyoe teukeudi na awak nyoe nyang pak keupala bangunan, teukeudi na peukeurjaan awak nyoe, peukeurja awak nyoe eunteuk nyang puasa buleuen Ramadhan, bék paksa that keureuja. Bék sampai eunteuk roh meubuka puasa. Meunyoe hana nyang buka puasa, teungku hana lheueh keureuja, kiban teungku. Dua gét bék keureuja, teungku payah, oh, hana roh peutimang, oh. Tapeugah bék, hana péng. Tapeugah jeuet buka puasa. Hana roh peutimang, oh. Maka carông-carông keu awak nyoe. Watée-watée lagée nyan dak jeuet bék na lé bak teumpat keureuja. Ayo. Kemudian, pat lom teungku syaitan nyang paleng toe ngon tanyoe, watée ka toe-toe keuneuk meubuka. Meunyoe poh meubuka nyan poh 6 lewat 50, nyan poh 6 lewat 45 nyan, oh ya Allah ya Karim. Deuk tanyoe hana lé, haus kita tidak ketika itu, tapi mata tanyoe siat-at bak jeuem. Duek keu lam rumoh nyan. Lewat aneuk tanyoe. Meulet jeuem aneuk, oh. Nyan meunyoe piep ukok santu, santu ka teupeuteubiet tibak ah. Nyang ka meunan dipeuteubiet, peuleubiet giling keu baleue nyan. Peuleumiek, peuleumiek. Picik-picik, ukok santu, picik-picik, ukok santu. Lemah lembut ukok santu dah beulaku. Siteungoh bakong iteubiet. Latih cit kana sigoe tarék beurasap deungon keureutah apui iteubiet. Timang. Nah, makai watée-watée lagée nyoe bang bék sagai meu'en bak dapu. Meunyoe tameu'en bak meja makan watée nyoe, iteubiet ju surah, cepat, lebih cepat, lebih baik. Kon na surah gurée tanyoe, ta'jilul fitri sunnah. Menyegerakan berbuka itu sunat hukumnya. Tapeugah ju bak aneuk tanyoe, peubagah-bagah ni. Ngat teumu pahala sunat. Watée gohlom trok. Watée gohlom trok. Siminét, siteungoh minét matahari belum tenggelam, pup tameubuka, batal puasa kita ketika itu. Maka inoe watée-watée lagée nyoe hana peue meu'en-meu'en that bak meja makan, ha, meunyoe ka atu-atu lé inong tanyoe. Jeuet kalon na. Le peue takalon deuk selera makan nyoe peubeudôh. Nyoe lôn kucok iboh timon teuk kutulak ngon iteubi, ngon iteubi teuk baru ngon cindui. Nyan es buah hai mangat cit rasa nyan. Teuk tulak baru rhom biôk, kemudian teuk baru rujak. Rujak alé lé pajoh bu sang paih that. Selera makan nyoe leubeh ha. Meunyoe hana kontrol tanyoe watée nyoe bang, 12 jaroe tameubuka, yakin keu awak nyoe. Ha, rukok sibah, ha, sibah. Modern jip itimon na modern rem, bunga, bunga, bunga. Glang meunyoe jih itimeunak, itimeunak i dalam. Boh rhom-rhom hana payah kab lé. Main sipak-sipak ngon lidah uet ju, sipak-sipak ngon lidah uet ju. Kan meukarat dah hana indah lé ya. Hana cayée boh rhom-rhom awak nyoe ka. Bismillah hana tupat takheun. Bismillahirrahmanirrahim takheun. Ya kan? Cuba kau hati, mereka meukarat na. Man tapajoh ata tanyoe teungku na tagap. Pakon ni tagap beutôi, tapi syaitan mempunyai keinginan lain. Alhamdulillah. Peugah meunokon. Diharapkan kepada ustaz ka jeuet piôh. Alhamdulillah, seudeukah tanyoe malam nyoe berjumlah hana lagée geukheun lé Walid bunoe dah. Pike lôn oh trok 150 juta glah malam nyoe. Di mantong tutang malam nyoe Walid leubeh kureueng 147 juta tu. Leubeh kureueng. Seudeukah tanyoe malam nyoe ibu bapak tuan ban bandum nyang ka teubuka até abang kakak ibu malam nyoe 2.863.500 na cit nyoe. Nah. Oh, salah, 500. 22.863.500. Alhamdulillah. Mudah-mudahan syedara-syedara ban bandum kaum muslimin malam nyoe nyang hadir nyang ka jok sumbangan untuk masjid nyoe dak jeuet tameulakée bak Allah, beugeupeusaho lé Allah Taala singoh dalam syurga bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin. Nyang hana jok, beuneupeusaho cit ya Allah ngon ureuëng-ureuëng nyang jok singoh lam syurga. Ai, alhamdulillah. Alhamdulillah. Di mantong tutang. Sekitaran 147 juta 200 lagi lah, lebih kurang. Mungkin dalam buleuen nyoe kadang ka habéh lam puasa teuh, insya Allah. Nyoe ibu bapak ya, nyoe masjid nyoe. Na peugöt kubah dua boh teuk. Kemudian nyoe masa tanyoe untuk meuwakaf. Ah, meuseujid na treb lheueh teungku, kon masalah meuseujid treb lheueh, meuseujid na lheueh-lheueh jih. Tanyoe na udeb sabe. Nyoe masa tanyoe keuseumpatan untuk meuwakaf. Kalau na péng tanyoe umpama jih kadang untuk na meusijuta jok bak teungku, jok bak ketua pembangunan, nyoe lôn wakaf semen sekian sak, lôn wakaf kerikil sekian moto, lôn wakaf beusoe sekian untuk masjid. Selama beusoe nyan mantong dalam masjid dan masjid nyan dipakai untuk beribadah, selama itu pula pahala akan sampai dan sampai kepada kita. Nyoe malam nyoe. Nyoe nyang na wakaf paping blok, na nyang wakaf nyoe bata nyang ubit nyoe, na nyang wakaf semen malam nyoe, nyang duek teumpat duek tanyoe malam nyoe. Nyoe malam nyoe, walaupun ureuëng nyang jok nyoe ka meninggal dunia kakak, pahalanya akan sampai kepada mereka tempat di mana awak nyoe duek malam nyoe. Pensiun pahala. Makanya meunyoe na rezeki-rezeki jok. Bang-bang tuan ban bandum. Mataboh macaleng meuseujid sabar nyoe di rumoh teungku, meucaleng puasa gohlom upat lom, bagi caleng seumeujid. Dalam puasa na singoh, lagée nyan. Tapi kalau ideh di gampông daerah-daerah lôn tuan ideh, kon di gampông hana cit lom, di gampông-gampông laén, nyan na itabu caleng-caleng seumeujid. Alhamdulillah cit ya. Sithon sigoe buka, na nyang pasoe 3 ribèe, na nyang pasoe 10 ribèe, nyan sithon na nyang keu, nyan dub ju. Tahun-tahun tu le cit. Tapi cuman nyoe, tanyoe ka udeb lam perkotaan lagée nyoe. Mudah, mudah. Insya Allah mudah-mudahan kalau tanyoe teubuka hati untuk rumah Allah, untuk tempat beribadah, Allah akan geubuka pintu rezeki untuk tanyoe. Amin ya rabbal alamin. Jadi katakan bak puasa nyoe lé, oh, toh kan na, mangat bagah tawo. Mana oli dah. Lu lé kata kia. Eh, toh no. Bogom-bogom peue lo. Ah, ketika hampir-hampir masuk waktu berbuka, nyoe ingat. Maka jih katanya jih, singoh watée meubuka puasa lagée nyoe. Nyoe bagi abang lôn nyang ka biasa, ureuëng laén nyang ka biasa, nyoe mudah. Tapi nyoe bagi tanyoe-tanyoe ilée bang. Singoh siapkan air glah ubit, ie putéh glah ubit. Watée meunan trok watée meubuka, "Bismillahirrahmanirrahim." Beuhabéh bismillah kheun, bèk kan-kan. Alah. Nak. Ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, kan, tikang glah. Glah ubit, glah ubit. Pup, jeuet tikang kumur-kumur. Kumur-kumur. Lheueh kumur-kumur, tiek u luwa meunyoe na tingkap. Meunyoe hana tingkap teungku kiban, uwak ju. Mana mungkin, mata boh bak muka inong nyoe. Uwak ju, baru lheueh nyan tacok ie timon, jép. Kudek. Oh, dek, umat, oh, be, be, dek. Angin, angin, noh, angin, noh. Ayo. Enteuk cok nyan. Cok ie boh timon jép. Bismillahirrahmanirrahim. Bum, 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 bum. Jih kan dua goe bum, tarék jih. Bum, bum, tarék. Bum, bum, tarék. Jih cahya item ditarék, paksa. Paksa jih. Kan? Pajoh boh ureueng dua neuk kap-kap. Kemudian na kueh lapéh pajoh dua neuk tulak ngon ie boh timon meunyoe teukeudi na rukok dan nyoe tarék ngon rukok biu. Lagèe nyan. Tarék rukok siblah. Apui. Kalau seandai samsu rukok tanyoe ka lheueh tagiléng-giléng lagèe bunoe peuhabéh sibak. Ka lheueh kacai lagèe bunoe ka lheueh miek anu nah. Nyan peuhabéh sibak. Abéh sibak rukok, bèk lé tamah sibak teuh. Lagèe macam paksa punggong beudôh jak tueng ie seumayang. Seumayang. Insya Allah, lheueh seumayang teuk bang ujoe peurasa, hana deuk lé tanyoe. Ujoe kalon. Sebab pakon? Terlepas kita ketika itu daripada selera makan yang dibangunkan oleh syaitan laknatillah alaih. Lôn teungku meunyoe buka puasa musti keunong bu ju teungku, hana masalah. Lheueh buka puasa, kemudian jieb ie timon, pajoh bu, bèk bu tamah. Nyan dong jih. Bèk ukuran hana pat iduek teuma bu. Enteuk pajoh lom. Seulôi lah teukeujot pruet nyoe. Meunyoe ka tatarek meusi-o-o dak hana lé, ha. Tujuan syaitan na saboh, ilôn teungku meusi-o-o ju kupajoh, kubloe ngon péng haleue teungku, lôn keureuja lôn teuma puasa teungku. Lôn bloe kueh ngon péng haleue, mandum ngon péng haleue teungku, lôn pajoh pakot beutôi. Tapi meunyoe ka troe tateuk nyan syaitan na tujuan laén toh. Jangankan taraweh, maghrib hai tapeubuet lé. Meunyoe ka troe dah hana lé, ha. Até tameugeureuek makon kon angén iteubiet, boh rhom-rhom ka iteubiet lom. Nyan duek peunoh. Duek teunyu keunan. Meusadeue bintéh. Rukok ditarék nyan kon asap rukok itapoh lé. Hauh. Hauh. Maka ayah-ayah seumayang maghrib, ka seumayang juga ilée. Nyoe meunyoe lagée nyoe posisi dia takarak jak u meuseujid, imum bak meuseujid serba salah na. Meulet imum, tanyoe hana paih jih. Ceupat seumayang imum, tanyoe pih hana timang. Apa artinya? Kancang imum seumayang, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, latih nyoe, lé peugah garak, lé solek, lé rimung, lé. Mana jih? Meulet belagai nyan jih. Sebab nyang kami kamoe nyoe ibu bapak nyang dalam buleuen puasa nyang meukarat, kalau daerah-daerah kamoe di, oh, tunggu imum nyang meukarat. Hana tuha kamoe peutimang. Tabaca slow, tapeutimang Fatihah umpama jih. Gét tabaca, lhèe droe deungon meuseujid. Peuet droe. Siteungoh saf nyang na, nyang laén lhèe ho ibadah hom. Tabaca ceupat, rukuk sujud, tacepat-cepat, mangat bagaih lheueh, umpama jih mangat bangai ureueng teuka, ureueng galak seumayang, mangat ceupat-ceupat seuleusai. Teusuet malahan ureueng tuha likot. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, ureueng tuha, Allahu Akbar, krap, krup, krap, krup. Lhèe malam iteubiet nyan tamong nyoe rumoh sakét. Makanya meunyoe kancang dak imum cuba kalon di likot orang ramé ureueng tuha nyang meusadeue. Hai pike. Kiing. Teuot. Watèe geubeudôh pih geutumpang 12 jaroe. Manyang tajam taseumayang, mai teumeu seudot. Sama lagèe seumayang tasbih. Seumayang tasbih meunyoe kancang dak tapeugah hana lé jih ureueng tuha-tuha likot hana lé ya. Allahu Akbar, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu Akbar, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu Akbar, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu Akbar. Nyang ka that-that tuha cai seutôt lé. Kubar, kubar, kubar. Nyan ju jih. Hai. Meutanyoe nyang muda nyang mantong kancang lidah nyoe kadang-kadang meukarat taseutôt. Tabaca meulet bak seumayang tasbih hapi tinggai imum sidroe inan. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah, Allahu akbar, subhanallah. Au jauh keu tasbih, seumayang tasbih lagèe nyan. Aju latih, lé nyoe kuteubiet ju. Meudub seumayang tarawih nyang meulet beungèh gob. Ya, ya. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Meunyoe lagèe nyoe Fatihah imum seumayang tarawih, itu meunak makmum likot. Pak mek ilan sam dak ko. Kalian kata kubir dah. Telat teubiet noh. Na nyang sebagian, kalian kata Allahu Akbar, bai deungoe nyan Fatihah. Meulah aku teubiet. Malam singoh maté aku teubiet lé. Na nyang model, cit dari jiôh ju kalon. Alah, nyan dong imum kuak woe. Cit kai tanda. Nyan gobnyan dong imum hana peue takara. Kuak woe. Na nyang model, ka seumayang. Teubiet hana jeuet. Mak tuan likot. Kon jeuet udeb tanyoe. Tiap bak jeuet matai. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaum, poi teungoh 12 jeuet teubiet tu. Malam singoh han lé lom meuseujid, bak meunasah malam singoh. Kira jih imum bak meuseujid malam singoh bak meunasah. Alah nyoe lom. Lé hana nyang laén di gampông jih nyoe-nyoe. Hai kan lagèe nyan. Nyang galak awak nyoe kiban dah. Kamoe imum beuh tina nyan, nyang galak awak nyoe. Beututuot mata kamoe keu imum. Beusaboh-saboh teuk napah kamoe di seumayang tarawih. Nyang galak awak nyoe. Ukuran napah kamoe saboh napah seumayang tarawih, ha, kon Fatihah beuhabéh saboh napah. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Amin. Meh deungoe. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Fadlan minallah wa ni'mah wa maghfiratan wa rahmah. La ilaha illallah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Ha. Bèk timun kamoe piôh. Galak awak nyoe. Nyan teubiet keudeh warong, duek bak warong-warong ngon ideh. Keuleng ngon, "Hai, jak tarawih kah?" "Ka lheueh, Bang." "Peugah dak goe leuek, gampông kamoe hah, Bang." Seumayang tarawih 20, seumayang witir peuet lé, Bang, seumayang isya peuet, 27 rakaat, siteungoh jeuem seutik lam meunasah, Bang. Gleh. Poh 8 mulai, poh teungoh kureueng hana lé manusia lam dayah, lam meunasah. Bagah dak leuek, bagah dak, Bang. Kancang dak teungku seumayang, hana kutu'oh peugah, Bang. Kiban baca Fatihah, hana kutu'oh bayang, Bang. Ilôn pokok jih subhana rabbiyal a'la watèe sujud, ha, bèk lé goe meusigoe han kuteumé kheun. Meusigoe han kuteumé kheun. Lagèe nyan geusujud teungku imum. Ilôn sujud ilikot subhana rabbiyal a' kai beudôh teungku imum. Subhana rabbiyal a' kai beudôh. Ilôn nyang keu a, a, andong kuteumé, Bang. Coba, coba. Coba lé. Nyoe gambaran nyoe. Pernah teuingat tanyoe, Bang, nyang na leubeh amalan tanyoe lam buleuen Ramadhan kalau malam nyang keu tarawih. Kalau siang berpuasa, malam nyang keu tarawih. Maka setidaknya leubeh daripada nyan cit hana. Tarawih ngon witir, witir kadang na malam-malam laén tapeubuet. Tarawih. Maka karena demikian, walaupun biôk nyang tapeubuet tapi nyan jih. Walaupun sedikit, lheueh tarawih hana tapeubuet laén, tapi sempurna. Khairul umuri awsatuha, sebaik-baik urusan itu yang pertengahan. Mameulét dah hana timang cit. Kancang dah pih hana bèrèh cit. Meunyoe meulét dah hana timang cit, bèk awak nyoe lôn pih hai cit. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Meunyoe lagèe nyoe tarawih aneuk muda, yakin lôn teubiet. Kon jih dan teubiet ngon-ngon ni pakat. Hana peue ka preh beungoh singoh lheueh, teubiet nyoe. Di sika lagèe nyoe kiban keuadaan udép sika lagèe nyoe. Makanya kalau bahan buet ramé-ramé nyoe, khairul umuri ausatuha, yang pertengahan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Nyan ramé dah likot. Nyoe lagèe nyan. Meunyoe lam sang dak hana cit. Meunyoe tajam dak pih hana timang cit. Tapeutimang, beunalah setidaknya tumakninah di dalam ibadah kita solat. Maka sadari bang, bèk hana peue meukarat-karat that. Umpama jih tanyoe han ék tateubiet, meunyoe bisa seumayang sidroe, seumayang sidroe. Meunyoe hana bisa seumayang sidroe, leubeh gèt tajak jamaah keunoe. Nyang keu sibuleuen nyan nyang na tanyoe jamaah lheueh Isya inoe di masjid. Laén pat tacok. Maka oleh karena demikian, abang lôn tuan bandum yang dimuliakan oleh Allah, tarawih nanti jangan kalian tinggalkan. Iji pantang simalam tatinggai. Nyoe pantang, bang. Tarawih nyoe kakak pantang simalam tatinggai. Nyoe bak awak nyoe hana bisa lôn peugah, kon peulaén. Awak nyoe cit na awak nyoe tinggai, enteuk lam sibuleuen kon hana mungkin. Enteuk kon hana mungkin, enteuk hana jeuet seumayang keunan cit. Beuralai teungku hana tinggai tarawih, oh, tarawih. Hana bisa. Geutanyoe nyang agam ilèe bang nyang hana halangan. Iji meunyoe ka siuroe simalam tatinggai tarawih, malam singoh ilakèe lom. Meunyoe ka malam singoh ka na, malam lusa ilakèe lom. Sama lagèe tinggai puasa iji. Nyoe dek. Puasa meunyoe ka tinggai siuroe ilakèe dua. Meunyoe ka tinggai dua ilakèe lhèe. Meunyoe ka lhèe ka peuet. Meunyoe ka peuet na limong. Meunyoe di ateueh limong hana lé, tapeuuroe raya ju bandum. Ata ka tanggong. Iji nyoe buet di. Maka oleh karena demikian, abang kakak ibu lôn tuan bandum, selagi mampu, selagi tenaga masih ada, tidak ada uzur syar'i pada yang tinggai puasa, puasa bang, bagaimanapun keadaan kalian. Hék dak teungku, teungeut. Hana péng teungku, lôn woe keureuja gohlom ijok péng teungku, paki lôn teungeut inong lôn di rumoh. Kami mengerti keadaan kalian yang lelah. Kamoe teupeue awak nyoe wajéb meumita, hana wajéb meuteumé. Asai ka na awak nyoe keureuja walaupun hana meuteumé, ka bangga kamoe inong. Ma hana sapeue na teungku, ma ka lheueh takeureuja hana paki. Ibu-ibu lagèe nyan cit meunyoe iwoe lakoe tanyoe keureuja teungoh hana péng. Bèk paksa. Lakoe tanyoe wajéb keureuja nyang hana wajéb meuteumé. Rezeki itu Allah yang berikan. Cuman dia wajéb bekerja, berusaha. Meunyoe ka diusaha hana kiban. Ka hék dikeureuja. Gaji bulanan. Ka trok buleuen iplueng toke. Lama teulakèe. Tajak dot ma lakoe nyoe lom. Ah, bang ka nyan. Ada peugah awak nyan lakèe nyoe, nyan pinjam habéh-habéh nyoe, nyan lakèe biôk-biôk nyoe, na kafé, na kafé. Nyoe, nyoe model lagèe nyoe awak nyoe kamoe cit ka hék keureuja keunong peungeut awak nyoe lagèe nyoe di rumoh, pintoe hana payah peuhah lakèe idin. Tahu kalian kami, kamoe meunyoe ka beungèh bèk meuayang. Walaupun lheueh nyan teuh kamoe lom tukang boh pintoe. Nyang pintoe leukang lé sigoe. Kamoe teupeue jih. Kamoe sumpah mara pingan lé nyan kamoe tukang bloe lom. Kamoe leukang tingkap, kamoe leukang jeundela, kamoe lé nyan tukang, kamoe teupeue. Nyoe kutipak pintoe lôn boh, oh kutipak ju lé. Nanti taboh lom. Kan lagèe nyan. Maka, cobalah. Tanyoe seubeutôi kon nyang tukang membangkitkan semangat suami. Na ijok péng lé awak nyan, yah. Nampak toke-toke ka iplueng. Nyang weueh lôn cit bang jih. Minyeuk Honda tiep uroe mutang. Tanyoe na cit na tamutang. Baru manong peubayeue utang, ka manu-manu, keu rumoh inoe teupaak-paak, keu rumoh. Hidup malée peurumoh, hei. Paki untông, ah. Mai tanyoe paki, ilôn lé paki mau. Mai lôn macam na kudot cit tanyoe, ah, ujoe kudot, ujoe kudot, ujoe dot. Nak kalon. Ipo gigoe han. Maka hargai suami kita nanti, umpama kon meunyoe keureuja singoh. Meunyoe teukeudi hék that tanyoe bang, piôh. Bèk peubateue puasa. Meunyoe ka tapeubateue siuroe, teutap dilakèe dua. Mang.